25 kwa kabiri thukisyabya omwa Central ithune Kamaiba. Kiteso. Ebiro 3 okwa kasathu thukesabya eNyamwamba eKanyanga eya Salute A. Ebiro 10 okwa kasathu thukesabya omwa Central eKahokya Kirembe. Ebyo ngabisoma for the good of the listeners, nuku baminye ewabo member of parliament naba chairperson be NRM nabalemi abandi abamwakoma municipality nga Omwa Western Uganda, nerikanirya okwa local Council 1, eno niye Kyanzuki, abandi bakayitha mwa Kigali kutse Muyenga. Neryo kandi thuli omwithwale erye Nyakabingo eyakabiri omwa Central Division eya Kasese Municipality. Wasingya kandi eribya iwune okwa kinimba kino, esaha kandi yino eyirikutha thukalebererya esyasonga esiri okwa meza, kuthukasirondako esyasonga esikahambangana endeka eno kukabya songa nene kutsibu, songa ya politiki, songa ya y'obuyitsotse, ya kisomo, emyatsi ya corruption and socio economic transformation. Ni Corridors of Power, ngali Goodluck Zal Wambale, ngali musu mundu, ngali omwa kaya abasu n'abasukali, abanya Kinyabiro box 9, ngawithe omuthoma ali omwa y'eKyondo, omwa kyalo kya Kaberere, Kinyabisiki, omwa Bukonzo County East. Neribwa eyenga eno ahikatatsukira, nahe yamatahika so far okwa national level, esya stories esyabereyo, indi kandi abekithongole ekikalebereraya emyatsi ye corruption, mubakanahulukya olukarara amahanga owe East Africa kwanimukolha okwa myatsi eyi. Neribwa kandi Uganda, mubithahuluka mwandeke kandi Uganda kandi yeno yine omwa kikalu kya kani okwa mahanga awakakolha nabi omwirwanisya emyatsi ye corruption, obulya tsaku, eribandya esyasente sye government nebindi nesindi issues. Abahulukayo ebindu bino bakanabukangania bathi erihanga erye Rwanda ryeryokubanza omwirwanisya corruption, erihanga erye Tanzania ryakabiri erirwanisya corruption, then Kenya niyakasathu erirwanisya corruption. E Uganda thukine bakani omwirwanisya corruption omwa East Africa, neribwa erihanga erye Congo haima ne South Sudan, wamahanga ayo awakinasingireyo eribya mwa obubandi, obwibi, corruption eyika ahamba ahisi nahighulhu. But I think so far thukendibuwa thuthi Uganda kusangwa thunawithe ebithongole thethethe ebikarwanisa corruption, thunawithe IG kutse ekyanda ekikalhabiriraya emyatsi eye corruption, thunawithe IGG, thunawithe State House Corruption Unit, haima nebindi bithongole ebikarwanisa corruption. Thukasaba thuthi ambi Uganda yikolengane ndeke nebithongole ebi omwirwanisya corruption. Ambi bakathasahulukya report eyindi ey'obulyatsaku corruption, ambi Uganda yanasasayiraho ndeke omwa mahanga awakarwanisa e corruption. Iyanaye ngayaneno kandi e Kasese Municipal Council ne Kasese District Main mwikanahulukya ebikaghuzyo ebyalhwa omwa UNEB officially, bakathukangania amathendekero ngakolire athi, neryo omwa municipality eno, mukanamanya ndeke ndeke indi esukuru ye Nadiri iyabere yakubanza omwa sya private schools, kutse amasukuru awathewa government. Then e Kamaiba Primary School yamabirya kwa mberembere kutse yakubanza okwa mathendekero e government awalabirye ndeke. Thukanza erisima government aided schools esiri omwa Kasese Municipality, Kamaiba Primary School, Kasese Primary School, St Peter's nesindi esyakolire ndeke. Ithwasima esya private, sya Nadiri, sya Trusted Care, sya Pearls Kindergarten nawandi awali eyo. Mwasingya muthya Erithuha kwisoni. Omwa Kasese district kutse Kasese main, esukuru eyabya yokubanza omwa government aided schools, eno muyabanikire eyesukuru yamayabanika ebitsweka ebya Rugendabara, sinemwasya Rugendabara nesindi. Then private, Kitura Model, nayo ndiyo eyabya yakubanza omu private Kasese main. Nenyuma singyamutya erithuha kwisoni abe Kasese main erikolha ndeke. But eyo siya topic eyekiro kyamunabwire, emyatsi ya corruption nemyatsi yekisomo. Okwa meza kuli omughanigha erilebererya omughaso kutse ekyangaleka politician kutse abamungome, ekyangaleka mungome inabugha athi akakolha accountability, kutse mid-term accountability, kayibye obuli mwaka, kutse mid-term, kutse myaka 3, kutse myaka 4, kusangwa ibwa ebihandikirwe bikabugha bithi omundu amakomwa ambi inabya akasabulya abakomi biwe. Indi ibwa namwe mwakama omwana amathawunza omwa parliament, omwana amathawunza omwa office ye district, kutse omwa kyanda kikuru, omwa council ye district, iwanasubeka okwa one, iwabugha wuthi ngali kasala we Kyarumba sub county. Omwe mwaka wanamanza omwa council ye district namathakolha eki neki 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 neki, kandi iwaminyerera abataka bawu ngabakayidagha kyahayi ekyawuthasakolha omwa myaka mirebe. Kino kikanabya okwa bandi ba politicians nabandi sibalikithoka kusangwa thukalhangira bake. I think in omwa regime, etamu ekipolitiki eya 2016-21, muthu okwa myatsi eri ngeyi eye accountability eya Honorable Robert Centenary, muyabya omwa Kilembe Quarters Playgrounds, muyabya ngumanyisa obuthuku obo, I think, neribwa etamu eyathulimu mweno, eya omwaka w'etamu eno, thwamathowa esya mid-term accountability esya Honorable Kambale Ferigo, iyo nwasitsuka ebulembya, syabiriyawa omwa division ye Nyamwamba, syabiriyawa omwa Central Division, basibire Kibenge ekiro kyamunabwire, omunja bali omwa Kidodo, hayima neyindi myanya. Indi akisathunga esya rallies esiri ngesi esihikire ngi 10, kusangwa sikinasahika omwa kwezi kwa kasathu, inane omwa sya accountability erihererya emyaka 2 nembindi amasa omwa parliament. Amathakolhaki? Neribwa thukalebereraya omughaso wabi. Ninakyamubongo indi politician, nomukine indi kyanganabya kiri mwa matheka, but is it so important and necessary for a politician to have mid-term accountability? Oyo w'omuthwe owathukinithimbako ekiro kyamunabwire erihika saha 5 syekiro. Omwa studios ngalimu na esyongangabule esyabalhume abakasamulha ndeke emyatsi y'ekipolitiki, abataka hayima na senior politician. Omwa studios nginatsuka n'owekitsumbi Bashiru Bwambale, ono ni kamutema Iron Man. Bashiru Bwambale Iron Man ni musyakulhu mukulhu asibwe ndeke ndeke omwa Kidodo nomwa Kasese Municipality, ng'omundu oyakalhangira ndeke emyatsi y'ekipolitiki, akendihikania kwebindu. Owakabiri okwiyo thuli musyakulhu Mbabwa Selevano. Si Selevesi, ni Selevano. Yes, ni Mbabwa Selevano. Ni mutaka w'emahango yabuthirwe kandi yakulire. Lino anikere emahango hayima n'omwa municipality. Omusyakulhu ono ebyafayo biwe akethubwirabyo briefly, nuko thunalebya obukulhu bwiwe omwa myatsi y'ekipolitiki. Endeka eno thukasira embere ikatsuka. Leka nga bahakayisa bakura mukayeko erikusibyaku omwa bikuhi. Neryo thubwira briefly emyatsi y'ekipolitiki nga bimene bathi, thwanaminyerera akaghalha kabo n'emyatsi eyiri okwa meza eyi eyerihererya accountability, kuthukinditimbatimba kuyu paka saha 5 esyekiro. Kangatsuke na Kitsumbi Bashir. Wukiramukya kwa bataka bawe abe Kasese Municipality n'ahandi hosi. Wasingya kutsibu, brother Goodluck. Wasingya erithwangirira hano omwa studios esya Rwenzori TV. Thuli n'ebitsange binene, bataka bethu babuya abakasamalira ekinimba kye Rwenzori TV, mwamasibanawa mwasingya eyamukakolha. Amena n'omulenge ni Bwambali Bashir, abanene basimu Alhaji Bwambali Bashir the Iron Man. Neryo abanene bananyasi ngoku wanamabugha ndeke wuthi thunaha ka brief background omwa byekipolitiki. Ingye ahanyuma aho nabya ngangabule eye FDC, kandi FDC eyi natsuka omwa reform agenda ingakine muthabana mulere. Dr. Besigye abere akatsuka eriyitsimba, nabya omwa senior 1 Esadi Memorial, that is year 2000, omwaka wa 2000. Otyo. Neryo aho nabya muma okwa bandu abakalengekanaya indi maybe e change yikanasabulha abandu kwitsi erihanga. Neryo bitu nakirealizingire late after very many years indi nomuhanga nibya e change wanganasabukala. Otyo. So omwa party eye FDC eyi munabya mobilizer across the whole district, kandi munabya kwa structures munabya chairman wethu owe railway ward erighunza emyaka 10, kandi munabya ingakolha nga MC okwa syarally syosi sye FDC all over Kasese Municipality. Thukakukuma omusyakulhu Honorable Centenary akaghenda omwa parliament. Munasatha a key position because nabya chief agent wiwe. I was among the people ababya bakakolesya meeting esiri so much confidential. Ithukanasa ebyahu babiri, ithukabana abandu banene banene. 2021 ingakine omu FDC, kandi munabya mundu mukulhu namimanira obulhu bwa Honorable Ntabosi Gideon, eyowabya flag bearer owe FDC. Otyo. Neryo of course mwathalhaba, neryo abere abirighana erilhaba thwakoma omwaka okubanza, abakyasya abosi aba nabya ingasatha e key role erilhangira indi balhabe, aba Safari Martin, aba Kabugo Florence. Neryo ngoku wunasi omwa politiki simuli permanent friendship kandi simuli permanent enmity. Kandi wukikalha iwunemuhindulha amahothole according esyangoma ngasyamabugha sithi. So okweri 11 2021 munathwamu n'omuthima wayi n'amalengekania ayi isikuli erighulhwa munacrossinga namajoininga e ruling party eye NRM. So nabere nabirijoiningayo neryo Honorable Papa Kambale Frigo eyo wabya inabirilhaba kandi inabiribya MP, nimuma okwa bandu abathwangirira. Actually thwangiriribawa na Minister we ICT kandi Vice Party President owe NRM omusyakulhu Honorable Chris Baryomunsi. Neryo bamathuintroducinga eri Dr. Kiyonga, of course nga chairman we NRM, omusyakulhu Mulondi, omusyakulhu Kamala, n'abandi ba stakeholders abe party ye NRM omwa district. Neryo Honorable Kambale Frigo mwanyipickingamu interest, amabugha athi ngakole nayu omwa office yiwe. Neryo amanyitheka, of course, okwa position ngoku nabya ingye inabisettinga standard, namabya kandi still ingane ngali wakabiri oku political assistant wiwe. Otyo. Yes, so that is me, Alhaji Bwambale Bashir, the Iron Man. Wasingirya sa owekitsumbi Alhaji Bwambale Bashir, the Iron Man. Yes. Neryo kandi thukangania ngoku wuli mumyatsi y'ekipolitiki. Owekitsumbi Munyamahango Mbabu, ramuka kwa bandu abakusamalire, ethubwira bike bike ebikuhambana ku myatsi y'ekipolitiki. Mwamasiba abahulikiriri, ingye okwamena ngali Mbabu owe Mahango, Mbabu Asele. Neryo erimbere ngatsuka erisima speaker wethu ekiro kyamunabwire omusyakulhu Goodluck, indi ngakusima kutsibu indi wasingya erithwangirira, kwitsi nethu eribugha wuthi nethu thwase thulangirawe n'Abanyakasese. Ekyakabiri, inabugha indi omulenge ono Goodluck kwitsi thuhikiryawo okwa mughuma oko eyowahimba ekinimba kino. Ni Honorable Kambale Frigo. Sihali wundi. Uthi esinja kutsibu. Kundi ibwa ati nomundu oyiri mukasese wosi amabirindangira. Eyithe bunyasi. Otyo. Kundi Goodluck bakanambuya mbu bwanende. Neryo ngalikirira indi abandu abasamalirye esaha eno, banasamalirye. Obo ngoku wamabiribugha erina lyayi, nayi namabiribugha erina lyayi, bamabiriminya ambu yambabugha yoyu. Neryo ngendibugha indi wukendinyisingiriryayo kutsibu, wuthi esinja kutsibu, erikolha ekindu ekiri ngekyo. Otyo. Neryo ibwa omwa bahulikiriri, nganawithe nayi abahulikiriri bayi ngababiri bangendibughaho, ninganasi munasamalire omusyakulu wa Imoni omwa Kibinga. Oyo ni bonde syayi athahirye omuhambo wethu, ngabugha indi wubye okwa radio. Okwa television. Okwa television. Owakabiri ngabugha indi headmaster wethu, thunawithe nethu eyethu sukuru. Bakatha Mwahane Nursery Primary School, iri nani, iri Nyamirangara. Mwa Kibinga. Eyo nayo ni sukuru eyayabirirabya. Neryo erimbere ibwa nayi ngasima head teacher wayo, omusyakulu Erastus Mbalangoma. Indi wasinja erihambirira abana bethu abo, kandi wulole embere. Neryo ibwa Goodluck omwa byekipolitiki, inje natsuka FDC, ngatsuka omwa reform agenda. Nakuna nga Bashir. Kungani nga Bashir. So neryo omwa bitsumbi ngakolha ngo mobilization owegombora ya Mahango. Weza. Neryo kandi ibwa omu FDC. Omu FDC. Omu district muno. Nayi ngali mughuma okwa bakatengetheranaya FDC. Kandi nganawithe naba members abanamabirihambako, nayi balaba, nayi ninje ngali munene. Nganasi wamahika eBukonzo East bali. Wukasangana omusyakulu Herod, ninje ngabya chief wiwe agent, ku 2016. Abandi bakabya ibanemulengekania ambu mbere obundi sithwendimulabya. Betu nayi munahamba okwa kakapa kiwe namamulabya. Kabugo Florence mumukanalhangira, ngali mughuma okwa bamulhabayako. Neryo ibwa, kwenene thwabirihambirira, inje ngakyinahambirire. Bashiru yoyo aghendire. Wukyinalya. Inje nganeyo. Omu FDC. Inje ngali omu FDC, kandi singendisalhwamu. Good luck. Okay. Wasinja kutsibu. Omu studio thuli muna mobilizer owe FDC Mahango sub-county. Kyinganza kyekyo, thwamaminya ndeke ndeke nga thuli na bandu bakikindu, eyu ni mundu munene. Ninye mwasombolawa mwalindilindi indi omwa bululu obwe FDC. Otya. Wasinja kutsibu, leka thutsungule omukania ono wa buthongole, thukalebererya emyatsi ye mid-term accountability. Kulhabirirya, simutamunyisa, but erihererya omundu mwamamusombolha kegenda omwa kitsumbi kirebe kye politiki. Nibwa nina kya mubongo kikanakolha, does it make sense for a politician to give accountability, kayibye eyobuli mwaka, kayibye mid-term, kayibye eyemyaka 3, kayibye emyaka 4, kayibye eyemyaka 5? Kangatsuka nawe kitsumbi, Alhaji Bashir. Kinawithe omubongo na? Munene kutsibu. Thukenga ekibuya kiri omwa erihererya accountability. Wasinja kutsibu, brother Goodluck, n'abathusamalire inywe bosi. Hatya ekyokubanza, thukabya thukaghenda omu sya campaigns, thukasa abandu banene okwa bitsumbi thethethe. Wasi, iwe ekitsumbi, kune abandu 10, kune abandu basathu, kune abandu babiri, kune abandu bathanu. Kiri very rare erisangana ekitsumbi ekiriko omundu mughuma. Neryo aba candidates aba, obuli mundu akathunga manifesto yiwe. Emanifesto yikamanyisaya ebya mundu akendisyakolha thwamamuhererya obuthuli. Neryo ebya mundu akendisyakolha ebi, obuli mundu akabya abirepresentinga ebiwe, neryo abakomi ibathwamu ambu ya Goodluck yathwamasima erilhusirya okwa ndondekani eyebindu ebyakendisyathuthukolera. Neryo ibathwamu bakuthwa obulhulhu, iwanyisinga, iwasinga na Mbabu. Neryo hangabugha indi kiwene kutsibu, neryo ibwa eriyithendya okwa byawalagha abandu, neribasoborera ahawamabihikya. Ekikaleka ikyabya kyomubongo munene kutsibu, nihabwa binu. Ekyokubanza, mukabya mwabirikoma abandu, tukabya thwabirikoma obukome bukabya bukahwamu. Abandu abanene bakabya inibahika omwa sya offices mweyo. Neryo akanathanga eribeghera e office ngerighunza ngomwaka kutse emyaka ngibiri. Neryo akabya amathwa mweribugha athi ngakole e mid-term accountability, kwitsi ngasuba omwa bandu ngabasoborere ebyanabalagha nganamabihikya hayi. Ekindu kyokubanza akabya inamasuba omwa bandu. Neryo equestion ya Goodluck muthwamuha obulhulu, kabiribulha, ayire. Neryo iyathabya answered. Kyekyaleka iwasamalira, namaha example nga Honorable Kambale Frigo, esya rallies siwe esikabwira abandu ngamahikya hayi ebyabalagha, sikathimba omwa municipality eyosi. Neryo equestion eyeribugha ambu Firigo kabiribulha, neryo eyo yikabya answered. Ekindu ekyakabiri, wukabya wukasuba omwa bandu wukasababwira ahawamahikya kwitsi ebyawamathabakolera. Still kandi wukasaringa ekindi kibulho ekyeribugha ambu Goodluck amathakolhakyi ahathukamukomera. Abandu bakabya ibane ignorant okwa byawunemukolha. Maybe omundu syawithe eradio, maybe omundu syawithe TV, akasiba engero, akasiba omwa kyuma kyebikusa, akasiba hayi neryo erisalha aminya athi MP kwitsi LC5 kwitsi mundu fulani omulemi wosi wosi anabirikolha kindu kirebe, akabya isindiminya, kithawithe ambu kyamabya close okwa muyi wiwe. Neryo betu wukabya wamasuba omwa bandu, wukabasoborera. Hathya ngeno ni municipality ni syagombolola isathu. Wuthi ebulembya, omwithwalha erilebe nabirikolha mweki. Nerithwalha erilebe nabirikolha mweki. Enyamwamba A nabirikolha yeki. Enyamwamba B nabirikolha yeki. Fasi fulani. Neryo abandu balhwe bakabugha ambu MP kwitsi omulemi eyathwakoma amathakolhaki. Neryo ekyo nakyo wukabya wamabirikyasaringa. Ekindi kindu kyakasathu, omundu akabya inabirilagha omulemi, akabya inabirilagha bindu binene. Neryo okwa bindu ebinene ebyo, I think abandu abalemi abanene bakakolesaya eya abasomire economic baketha mwa scale of preference. Neryo akaminya athi ngatsuke nakyahi kandi ngasaghunzerera nakyahi. Neryo wukasangana wamabya imuwayilagha A, B, C, D up to Z, neryo wukabya wabirilhaba iwukatsuka erikolha emibiri y'abataka, neryo iwaminyerera ngawukenditsuka nakyahi kandi ngawukendighunzerera nakyahi erilhusirya emanifesto yawu ngoku wabya wukathonderayo abandu. So eki kikaleka abandu ibathoka eriminya ambu omulemi animukolha kwehi salikolha. Kandi wamabya imuwakolha ekindu X, neryo n'abandu abo kundi esya public rallies ngesyo sya accountability, abandu bakahebawa echance eky'erirespondinga okwa mukania owabiribyaho okwa balemi abo, neryo nabo bakathoka erikuha emind yabo. Iwe omundu nathi ingye ningye nanga, nayi ndebwa indi eki mwakikolha wuthya na wuthya, betu kitholere ikyabya kithya na wuthya. Neryo iwe ecrowd ikabandabanda omwa byalha, ikasima omundu oyo amaghezi awamakolhaki, awamakuhererya. Then maybe ekindi ekikaleka ingabugha indi nikyomubongo munene erisuba omwa bandu wukabahererya accountability ebyawamathakolha. Neryo kino kikaleka abandu ibathoka eriprogramminga. Bwana Goodluck nabathusamalire, abandu abanene thukapulaninga omwa miyi yethu mweyi, betu thukapulaninga vis-a-vis government programs. Neryo wukasangana hathya ngesaha enu egovernment yabirithekaho yithi abana b'esukuru bakendisatsuka ebiro 5 Okwakabiri. Neryo omulemi wamabya iwabiripulaninga wuthi ngendiyabira abana b'ebitabu, for example, okwa syayisente, kundi omulemi awithe ebiwe ebyakakolha n'ebyakiha omwa government. Wamabugha wuthi ngendikyungulha esukuru y'ebiharani n'esyasaluni, ngebya Honorable Kambale Frigo animukolha. Neryo omwana oyo wabirithunga emyenda myenda, of course thunabawithe omwa Kasese. Kandi wukabugha wuthi asube omwa class inaghana, ngomwa P7 ngayeyo inaghana. Banemuthuhika kweyi omwa office. Neryo wukathoka eriplaninga iwaminya wuthi ngoku babiribugha ambu hakayabanika esukuru eyerisomesya kwemibiri y'ebyalha, hathya oyu ngamutheke omwa sukuru y'ebyalha kundi abirighana erisubamu kandi mwakanawa. Neryo noyu wamaghenda omwa P5 ngathoka erimutheka okwa sukuru aghende embere n'ekisomo. Omulemi akabugha athi nabiri esukuru fulani thwabirikolha thuthya na thuthya ng'esyasukuru syethu sye government. Hane ng'esyasente syalhwa omwa UA syamahimba okwa Railway Primary School kwe boarding. Neryo syamahimba kwe dormitory nuku kwangabya e-boarding eyaba candidates. Neryo wukasangana wamabya wulwe siwukyasi omulemi akakyakanirya omwa public, neryo iwakiminya, neryo iwathoka eriplaninga wuthi omwana wayi ngoku amaghenda omwa P7, hathya kwihi ngamuplanningire angabya inakakoleki, inakayabodinga. Kundi eribodinga erikesya okwa sukuru likawathikaya omwana eribya close okwa muhalimu, neribya supervised, neribya omwa bitabu, neryo ikyamuthokesya erilaba ekizamu. So, ebyo nibima byokwa bindu ebikaleka ingabugha indi kihikire 100 okwa kindi, omulemi erisuba omwa bandu akabasoborera ebyamabirikolha omwa buthuku obuke obwamathawunza omwa office. Then maybe ekindi kikawathikaya erikehya okwa pressure. Wunasi abandu bakanasibya ngoku wunasi omwa politiki muli propaganda. Goodluck athwamukomere, sawuthe ekyamathakolha, ibaghenda bakathimba omwa bakekulhu, omwa basyakulhu, omwa minyethu, neryo ibasindi badivertinga. Maybe erikuha kwe support yabakuha, wukayitsimba wukalaba. But now this time, wukabya wabirilaba omwa bandu, neryo eyilwe awithe program eyerighenda akatebya abandu athi siwuwithe ekyawamathakolha, neryo iwasangana inabiribya ngakareducinga epressure, kundi lero wabirighendayo wabiriyayibwira wuthi eki munakikolha, eki munakikolha indi, eki munakilobbyinga omwa ministry, eki namakilobbyinga omwa kithongole fulani, wabirighenda wukabisoborera. Neryo ono oyulwe akakutimbatimba akakuthehako epressure, aminye akanza erikuyitsimbako, ngoku wunasi akasesa hanu kwawukanalaba neryo abojo bakutsuka. Neryo ebyo nabyo bikanasibya ngabya makeha. So, omwabikuhi yitholere. Yitholere. And now, the next question is, yitholere yabya hanyuma wobuthuku bungahi? Mid-term, I mean, accountability yiyabya after how long? Okay. Wasinja kutsibu bwana Goodluck. Hathya, government eye Uganda, ekihugho kyethu ekyatwikeremu, eterm ey'ebyepolitiki kutse ey'ebyendema ni myaka 5. Neryo ngoku nganalya kubwira okwa kubanza indi omulemi akabya abirilaba. Neryo inabya abanene bakabya inibahyaka. Hathya wamalhangira ng'eterm enu, nga chairman Muhindi abya muhyaka, Honorable Florence abya muhyaka, Honorable Kitanyu abya muhyaka, Honorable Kambale Frigo abya muhyaka, Honorable Mujungu abya muhyaka, Mayor Charles abya muhyaka, Nyamwamba LC3 abya muhyaka. Neryo omundu omuhyaka erimutheka omwa kindu, akanawunza omwaka mughuma inanemuthangibira esystem, ebindu ngabikaghenda bithi, ngabaka. Neryo ingye nginye ngabugha indi kwenene kwenene, omundu atholere inaha accountability ahakathikathi ak'emyaka 5 eyo, y'emyaka 2 n'embindi. So iningabugha indi, for example, obo ng'omwa Kasese eyo thwamathuwa inanemuha accountability so far ni Honorable Kambale Frigo. Sindi nanuwayo owundi amabya inanayo wukayithubwira, neryo ngabugha indi amasa okwa buthuku obutholerene. Accountability yiwe yamasa okwa buthuku obunatholere. Wabya wukakuthana na Honorable Centenary, iwakine mu FDC, nakine mu parliament. Yes. Mumwasikolha how many times in 5 years? Mukyakolebwa emirundi ibiri. Mirundi ibiri. Oh. Mwakolayo after omwaka owokubanza, amathasyakolayo after omwaka owakasathu, ithwamabingira omu mwaka owakani. Iyo nikwo abya akipangire athi. Mwaka mughuma, then myaka 3. Yeah, after 1 year, amathasyalabya emyaka 2, then amathasyaha accountability eyindi. Okay. Thank you. Wasinja wa Kitsumbi Alhaji Bashir, the Iron Man. Munyamahanga, Munyakitsumbi mobilizer, owe FDC, emyatsi yerihererya accountability politician yine necessary kutse yinatholere indi you must give accountability? Wasingya omushakuru Goodluck, eraha embalirira. Nomuliro nga omundu awithe obwongo bunyonyonyonyo, syali omundu oyowangabugha athi niki? Aho mbino nayo inyawithe ngokwakalhengekanaya. Hathya Goodluck, wukabya wukayitsima omwa kalulu, wukabya wabiribwira abataka ebyo wukayakolha hayima nabo. Neryo kandi wutholere wabiriyayo kundi mubakakuhirayo omwa byawulyababwira, wutholere ibwa iwalhwayo iwababwira ebyo wamathakolha. Neryo hathya siwunasi politician akabugha bindu ngabisathu, anganabugha athi, "Ngesabakolera eki ingye ngomundu." Inabugha athi, "Omwa government ngesakolha mweki." Neryo esyambalirira ibiri esyo ibakukoma, wamamubabwira abandu wuthi wukisabya wabawulira esyambali. Neryo ibasamalira, Goodluck anamathuwulira esyambali. Ekyo obusiniwe ngomundu. Neryo ibwa wamamubwira wuthi ngesayenda olhughuthu, anamathuletheralu. Neryo wutholere iwaghenda omwa bandu abo. Neryo ibwa ekikaleka iwalhangira esya challenge syabya sikabya okwa bembembetya. Hathya siwanamalhangira accountability yokubanza. Muyabya Kilembe Kota, yanani ya Bashiru ngoko Matondo. Muni omundu oyowabya ibulembyo, ayawithe wangathoka erihika Kilembe Kota. Esya honorable wahayi? Centenary. Oh, yes. Musyabya Kilembe Kota. Bamama bakakubirikira Kilembe Kota. Omundu owe Katiri, amahika athya Kilembe Kota. Kandi ibwa omwa buli kipindi, mukabya ebitsibu byamu. Hathya Goodluck nga wamaghenda ngabitha Katodoba, ingye ngikere Katodoba. Wamaghenda Katodoba, ebitsibu ebiri e Katodoba, sibye ebiri omwa Kidodo. Ebiri omwa Kidodo, sibye ebiri e Nyakasanga. So, kyekikaleka, iyo ngomwembembetya, inyaminyerera indi omwa buli kipindi, kundi ibwa abere akahika omwa kipindi ekyo, mwabya akathonda ebitsibu, nibwa athi, "Bojo, mwamangulirwa hano amaghetse ngisakolhawo." Neryo akayahika omwa kindi kipindi, isimuli amasukuru, athi, "Ingye bojo ngisahambuka abana ebisukuru." Wulimalhangira? Neryo ibwa ingye ngalya kuyende. Esya challenges. Iwe ngumbe bamabiribya babirikukoma ngomwembembetya. Iwabya iwawithe obwenge obukalhangira mweghulhu. Ngoku wanamabugha, hathya nga member we parliament yuliho esaha eno, abirighenda omwa buli mwanya. Omwa buli mwanya omo, obuli mwanya anawithe ebyakabughiramu, ebyathangabughire eRukoki, neryo inyabibughira omwa mwanya owamabyamu. Hamabya balhwe bamuwithiremu ebirimubulya, neryo inyabisubamu, inyabisubiramu eyo. Naye akisabya akahika nomwa kindi kipindi bakamubulya, inyakolha eki, inyamana. Neryo ingye ngalya indi saba, indi kwenene nene, nethu abembembetya. Nethu bakabya bamathubulya Goodluck ngoko nalya kubwira indi, bakabya bamabugha ambu, "Omwembembetya wawu ewasa nayo hanu, kamabulha." Nawu siwukakwa esisoni. Betu amabya inabirihika omwa bandu, bakendisa kubulya bathi. Mukabugha ndeke wuthi wuli mobilizer owe FDC. Good. Mahango sub county. Yes. Kandi watsuka FDC obwa former agenda. Yes. Yikatsuka. Yes. Ebukonzo County East for the last 7 years. Eritsuka 2016, 2021, nalino eri Honorable Harold Tony Muhindo. Good. Singanalyakolha mbarira yosi yosi omwa Bukonzo County East. Yes, hathya ithwe Goodluck kyalekire abandu bandi bakanathubwako. Ithwe bandi thubahano thukabugha okwenene. Embalirira 2016 erihika 2021. Ngaye erikubwira embalirira yanabya yikakoleka. Kundi ibwa wathya, anabya embalirira abya akakolhayo naye mwayiwe style. Siwanabya ukuwa akalaba ebindu. Munabwire omwaka mughuma, inyakayabirabira ngeMahango. Abandu erilhwa eNyakatonzi, nerihika eMahango, ibasa eMahango. Akathasabya omwa wundi mwaka, inyayalabira ebindu byekyondo. Abandu abosi neryo ibaghendayo, nayo iyabya mbalirira. Neryo kyekyaleka iwalhangira 2021. Obuthuku bw'enyuma ya Herod babya bimene abandu mukagha omwa vetting. Mwalende mwakanalhaba unopposed. Ekyo kikakumanyisaya kyithi mwakakolha embalirira y'omwa bandu biwe. Alibugha omwa mbulya wuthi ibwa emyaka eno eyisathu yamabirunzayo, anabya kolha embalirira eyo, keghe ngendikubwira indi eye. Naye ngabugha indi habwaki? Naye ibwa neryo ibwa aho, ni kibuli ni question mark yinahandikire aha mughongo wiwe. Kyekikaleka ibwa ngakibugha nokwa mbeho, kundi ibwa ngakibwira abandu abanalikolire ki, abanakisamalire. Neryo inabugha indi kale, nawu bamakubulya ambu omulhume wawu lero amabulira ahi Goodluck, nawu siwukendibya wamakwisisoya. Neryo ibwa ngalindisaba indi ye Bashir athi seheno ni wa NRM, nayi ngali wa FDC. Member wa parliament owa NRM oyiwe anamukoleki embalirira. Nayi ngasaba nabayi ba FDC bakoleki, base. Nayi ngangabana ebirikoleki, ebiribuka. Baitu kandi bamathendiryasa thukendibabwira, ithwababwira thuthi buki. Eye, sithwendikirire. Kundi ibwa athi ye Bashir akabya akalhangira omulhume wiwe akakolha embalirira. Neryo obo akabya ngakathusekereraya, nawu athi buki simunabasigirye. Mwanamalhangira athi kwisi mukabasiga okwa bana, nibwa thulindisaba. Thukendisaba abandu bethu nabo base bakole embalirira. Namasima nani Goodluck okwathubirikira na Bashir owa NRM, na Mbabwa owa FDC. Owekisumba Bashiru, abandu banamugeragerania esya mbalirira esya Honorable Kambale Ferigo. Indi mwatsuka eBulembya division, amasa omwa Central division, abiribya ku omwa Railway, Yes. Abiribya ku mwa Kizungu, omunjakandali mwa Kidodo. Yes. Tudasibire Kibenge, anabya ku omwa bitsoka ebye Kirembe. Yes. Indi bwa Honorable Kambale Ferigo alyahamba esya sente esi esyakaghenda akakolesya rallies siwe esi. Amasihamba akaghulha kw'embuthu y'ebikusa kutse ebihimba, yikaghenda ng'omwa scheme, akahaya abalimi, ikyathaghasa erikolha these accountability. Wasinja kutsibu. Hatya, obuli mundu awithe ngokwa-planninga. Of course, Nyamuhanga mwathathulhingirirania omwa miplanningire. Embuthu y'ebikusa, Honorable Kambale Ferigo mwaghabayo, embuthu y'omuhogo mwaghabayo. Omuhogo ono thwaghabawo omwa kwakani kukanatsukatsukana ithune omwa buthuku bw'embulha. Nayi munathungako n'esaha eno omuhogo oyo amabirikulha na wamabya wukulya enzalha nyinene wukikulhaku iwatsumbira abana bawu balya. Ni muhogo owuwene kutsibu. Ebikusa n'esaha eno ngabwire hanu ngalhwa okwa kyuma, ngalhwa okuswa obusara obw'abana. Okwa bikusa ebya MP aghaba bya nyine nyine nyine. N'ebindi binastokingire eka ngalinda akathali akuwene. Neryo n'abandi bandu banene kutsibu, of course syabya tani 15 esy'embuthu y'ebikusa ebyathwaghaba. Kandi ingye okwa syatani 15 munathungako esyakilo 10. Wamalhangira? Neryo nabiryerya. So, n'abandi babirighenda bakerya banene. Neryo omundu amabugha athi, esyasente esyalindisikolesya athi, already akabya inamakania ekindu ekyathwanabirikolha. However, sibalimi abosi ab'omu municipality thuthi mubabithungako. Ekyo nganza ingabya clear okwikyo. Abalimi abosi, abalimi, abandu abakalima, abosi mubathathunga okwa bindu ebyo. Bitu kandi hatya eki nakyo kiri so, so much important, ekyeriha accountability. Then ekindi ekikaleka inasithimbya athi isyabya sinene kutsibu. Bwana Goodluck, eKasese Municipality ni center of business. Yikabya center of business, neryo iwabya, of course, esiwe hino esya rallies kwitsi esya accountability meetings syabere different from esya Honorable Centenary. Kundi Honorable Centenary mwasikolha emirundi ibiri omwa mwanya mughuma eKilembe Quarters. Abandu ababya akabana eKilembe Quarters eyo inaka-assuminga athi amabiribana abandu b'eKasese Municipality abosi. Bitu kandi abandu aba bakabya bangahana bali eKilembe Quarters, ithwe thukababana omwa mwanya oyo. Wamabya iwukanathufollowinga kasita you among, I think, the news readers ab'ekinimba kino, wukanalhangira e crowds esyathukapullinga in different areas. Thwatsuka eBulembya okwa Gombora ahakathiri aho, mwalhangira abandu. Aho muthwa-assuminga thuthi twamabirikura abandu aberithwalha erye Katiri nerithwalha erye Namuhuga. Munabwire thulhwe eKibenge, aho twama-consideringa thuthi erithwalha, part of erithwalha erye Base Camp nerithwalha erye Nyakabingo 3. Nabo balhwaho. Wamabya imwanalhangira ecrowd eyabya ahawatibananuka omwa Kizungu, aho muthwahamba Nyakasanga 1, Nyakasanga 2, Nyakasanga 3 and some parts of Kisanga, abandu mubasa banene. So thukathimbaya esyarallies esi syeyi, esyameeting esi syeyi, nuku abandu abosi bahikaweko bahulikirire, because you cannot just say ngatheke accountability meeting kwitsi erally yomwa town mwaha okwa Rwenzori Square, neryo iwa-assuminga wuthi omundu womwa Kyababinga akendyasa inakyinga eduka yiwe inasa. Iwa-assuminga wuthi omukali akindilhwa ewa mawe okwa mudara wiwe inasa. Bitu, for example, nge Katadoba. EKatadoba muthwakolhayo accountability meeting eyi kwitsi erally, abandu bamathuhulikirira abali omwa kathali ibanowire, nabali omwa maduka abo ibanowire. Omundu nabya inanimukolha ebusiness bitu kandi inanakuhulikirira okwa byawukakanaya. Amabya inawithe ekyibuli, iwalhangira akalhwa omwa duka akasa kubulya, kwitsi akalhwa okwa kadara kamahere akasa kuha ekyibuli, which means alhwe inanimukolha ebusiness yiwe kandi inanakuhulikirira. Neryo abandu abakalengekanaya ambu Honorable esyasente esi atholere inasitheka omwa bandu. Actually, Bwana Goodluck, ya Honorable Kambale Ferigo, kino singalikyibugha kundi ngakolera omwa ofisi yiwe. Bitu kino kiri self explanatory. Ni mughuma wokwa ba MP abakasubaya esyasente siwe esyakathunga okwa bwa MP syomwa bandu. Enu eKasese hanu sithuli thwanathunga MP. Eritsuka omo mwaka we'8, sithuli thwathunga MP eyikasubaya esyasente siwe syomwa bandu nga Kambale Ferigo. Because accountability emyaka 2 nembindi wamakwamayo wukahulikirirayo. Wanganabugha wuthi omulhume amabinza emyaka 10, wanganabugha wuthi akaha accountability eyesya term 2 inane kwa bwa MP kwitsi term 3. For example. Ebindu ebyo bine okwa ground na? Yes, bine okwa ground. Ese nithwe bandu thune okwa kinimba ekye Rwenzori TV. It is a multi-billion investment. More than a billion. Watheka yahano. Neryo iwa-employinga Goodluck, iwa-employinga Bashir, iwa-employinga Mbabu, iwa-employinga owundi. Bandu nga 20 kwitsi 30 at the beginning. Kundi ekinimba kino ekyangasi kikine omwa developing stages. Ebiharani, wuli mughuma wokwa bandu I think abasakavaringa omubalha owe pass out eyaba students aba graduatinga omwa skilling, omwa biharani, nomwa syanzwiri, nomwa erikanika esyasimu nesya TV. 2300 students okwa Rwenzori Square. Etown yosi omundu inakabugha athi, bamuthi omwa town muliki, pakalangira abana abakagraduatinga ibabiryambalha esya gowns. Eyiwasabapasinga ni Honorable Doctor Chris Baryomunsi, Minister wa ICT. Mwabugha athi omwa speech yiwe ey'ekiro ekyo, athi amabinza omwa parliament, eno ni term yiwe eyakani. Bitu kandi ekya Firigo alyamubirikirira erisapasinga abana aba out, saleka athakyikolha omwa constituency yiwe. Neryo mwapromisinga omwa speech yiwe, akapromisinga Kambale Firigo athi, wamabirinyiha ekyerikolha omwa constituency yayi, athi ngayakyikolha. Mwabere bukabya mwalindi, Honorable Firigo mwakanathubwira athi, na Doctor Chris Baryomunsi abirikolha ekya Kambale amubirikirira akasapasinga abana ba out, naye abirikyitsuka omwa constituency yiwe, which means mwakaborrowinga a leaf from this one, and that's why I'm saying emyaka 2 nembindi Firigo akabya akasoborera, wanganabugha wuthi ni myaka eyiri nga 10 kwitsi 15 ali omwa term ngeyakasathu. So ekyangabugha ni kyahayi, abakalengekanaya ambu akasente kalya angabere inakakatheka omwa bandu. Firigo ni mundu oyukanatheka akasente kiwe kwomwa bandu. Wade sangakwa direct athi Mbabu 100,000 yeyi, Bashiru 30,000 yeyi, Goodluck 20,000 yeyi. Akasitheka mwa eyindi style isyakuhikaku iwathunga obuherezi. For example, thwanabya thuwithe e program eya Health is Wealth, obuyingo bubuya bwa bugaga. Neryo muthwakolhayo across the municipality, erighenda ithwakolha e medical camp, ithwabirikira abandu b'omwa area A, ithwababirikira, ithwabapima epressure, esukali, enanga ecancer y'omwa mabere, ne hepatitis B. Neryo wamabya iwune ndeke, iwabugha ambu wune ndeke, ibakuha ekadi yawu. Wamabya enguma okwa syandwalha esyo iwunasilwere, ibabugha ambu wulwere obulwere obu, neryo ibakuha omubatsi w'eritsukirako, kandi ibakudirectinga ahawukendibuka buthambirirwa. Ekyo kyikakanganaya kyithi wukabya iwamathunga eservice eyawulendithuhira esyasente. Good luck kale thukanenda eyo omwa syahosi, singanzire eryahulha hanu hahosi ya mundu. Iwabugha wuthi nganza erilolha oku doctor, ambu 20000, neryo iwathuhayo. Wukabya wukahika ahali doctor, inakupima, athi namakupima esukali, athi namakupima epressure, athi namakupima ecancer omwa mabere, namakupima hepatitis B. Ebill 25000. Kyikamanyisaya kyithi wamabirikolesya 29000. Neryo 29000 eyi this time, honorable amathuha abadoctor, amaletha ebyuma, amakolha medical camp omwa area yawu eyawukalhwamu. Neryo wamabya mughuma okwa bandu abamapimwa, nomwangabya isiwulhwere, bitu babirikupima. So, 29000 wukabya wamasubya omwisahu yawu. Honorable, muwabya omwa camp ya former MP we Kasese Municipality, Honorable Robert Centenary. Ke mwamakolesya esyarally esiringa esi mirundi ibiri, mumwakolhayo after 1 year and then after 3 years. Yes. Lino wuli omwa camp ya Honorable Kambale Ferigo nga current MP owe Kasese Municipality. Neryo kandi you are the vice political assistant wiwe. Yes. Embaghane eyawalhangira omwa bindu bibiri ebi, hane embaghane, ebindu bya Honorable Kambale Ferigo ebya erihererya accountability, n'embaghane eyiriho omwa bya former MP akolha? Ninyinene kutsibu. Ekyokubanza, esya rallies kwitsi esya meetings esya accountability esyembalirira esya Honorable Centenary former MP musyabya centered omwa mwanya mughuma. Neryo syabiribya centered omwa mwanya mughuma, kandi isimuli bindu binene ebya Honorable Centenary akolha ng'omundu. Eyi ni difference eyakabiri. Siwamanyisaba embaghane eyiriho. Ekyakasathu, accountability eya former member of parliament muyabyayo omwa mwaka wokubanza, neryo kandi ngoku nganakubwire, omwaka wokubanza wukabya isiwakolha bindu byahayi. Neryo abere akakolha accountability eyakabiri omwa mwaka owakani, neryo aho abya inamabiritsuka eriha ebisandu byomwa FDC, inalwe kutsuka eribisubya enyuma, neryo mwathathunga esupport eyobwembembethya obwe party eyamuthwalha omwa parliament. Because nayi musa-musa akakolha accountability eyomwaka eyomurundi wakabiri omwa mwaka owakani nomwa parliament, I was not part and parcel. Munahikaho bitu as a backbencher. Because asanga wunabirithwihamu ebisandu, inabirithwihamu amani, neryo nethu thwamahwamu amani ithwe ngabanya FDC abo obuthuku obo, which is very different from eya Honorable Kambale Frigo, eyo amakolha ayiwanu okwa myaka ibiri nembindi. Omwa myaka ibiri nembindi akadifferentiatinga ebyabirilobbyinga omwa government, inabithonda ebine okwa ground. Neryo inathonda nayo ebiwe ebyamabirikolha ng'omundu. Kandi both bikabya ibine omwa manifesto yiwe. Neryo ekindi, iwasangana Honorable Kambale Frigo iyo ane in line with party leaders abe NRM. Obuli rally kwitsi obuli meeting athunemukolha, chairman omusyakulu Mulondi Selevano Kyiru akabya inanaho ya chairman we NRM omwa Kasese Municipality. Aba chairperson abasathu abesya division abosi thukabya ithune nabo. Nabandi ba leaders be NRM okwa sya levels esyahisi thukabya ithune nabo. Neryo eyo nayo ni very big difference. Kundi wuminye wuthi omundu nomwangabya wuli minister, nomwangabya wuli president, siwulibya munene okwa party yawu. Yes, which is not the case eya former MP. Iyo akakolha, for example, yakabiri, inabiribugha athi, "Ingye FDC eyo." Okay. Omwa buno bwiwe. Wasinja Kitsumbi Alhaji Bashiru Iron Man. Owe Kitsumbi mobilizer we FDC. Wanamaghendana n'emyatsi ya Honorable Bashiru. Eribugha indi hane embaghane nene omwa bindu bya Honorable Kambale Ferigo amahereryayo, compared n'obuthuku bulya imune omwa ndebe eye municipality. Athi athwikiriraye nani Goodluck. Indi okwenene amazima ahali etiki. Nindi iwatheka etick. Ahali X iwatheka X. Hathya okwa kibulyo ekyokubanza ekyawulyatsuka, indi abandu babugha indi omwa mwanya werighenda omwa bandu, wukayabererya esyambarira syabo. Kwenye iwayahulako ebikusi ibayabihere. Ingye ngamasa eribulengekania indi eyithanzire erirya okwa nzoka nani? Goodluck. Akasabako ekirumbu. Wunasi enzoka siyiwithe ekirumbu. Omundu amabya isyanzire erirya kwayo akabugha athi, "Wumbe ekihinga." Neryo kandi enzoka siyikolire ki? Siyiwithe ekihinga. Kundi ibwa hathya wamabarira ndeke, indi nomwa bana bawu abawukeremu, bakabugha ambu omwa birayiro, wunatholere iwababulya wuthi, "Bojo munabwire thukendirya ki?" Neryo eyana iyasumba, akandi kasumba omukono kathi, "Munabwire thulye engoko." Akandi kathi, "Thughende thulye isobi." Akandi kathi, "Thulye embene." Yamabya henene, yamabugha athi balye embene, iwabugha wuthi, "Muhambe thukereye." Neryo ibwa wamakwamako wawulha ebikusa, wamabithwalira abandu, wamaminyerera wuthi abandu bakayitha ebikusa, isiwathabahikako. Neryo ngalyendisaba indi omundu oyuwukabugha athi Kyamabya kyakiyithawa ekyabandu bawu by that time. Yes, ngatholere ibwa ingahika omwa buli area wa Nzabagibashiru. Neryo ibwa neryo mwasumba emikono, wuthi ithwe thukaheya ambu thulye ebikusa. But now thukayahera ebihimba nebinyobwa okwa season y'ekitayigwa. Ibwa, yes, okwa luhande lwa Hambengene neryo ibwa indi Ngwithe amahindi abandu bakayadaya embuto than Maybe to make it clear, erikolha accountability esya Honorable Kambale Firigo animukolha, simanyisa kyithi sithwendisyasyaghaba ebirimwa, embuto y'ebirimwa. We are still having that in our program, eyerighaba embuto ey'ebirimwa, ibye y'ebikusa, ibye y'ebihimba, ibye soya, abye muhogo, whatever. Okay. Yes. Neryo ibwa thuniaho bali Goodluck. Ingye ng'omundu wa FDC, kinu ngakyibugha n'Abanyakasisi bananze bamalire. Ngalya abana member ya parliament nga Firigo, inginaminya indi thwamalyamu erisaghuza ebiro n'ebiro. Ekyo kamanyisa mukayikubaya bomo. Kyaki? Inywe ngabanya FDC emyaka 5 ya Honorable Centenary Robert. Omwa bibuya biwe ebyangamubanamu. Erimbere akabya amabiritsuka ekindu kiwe, neryo n'abandi bakasa nakyo. Nganubukire 2016, ye Firigo yowatsuka eriletha muno omwa syambulance. Neryo obundi mubatamisya ambu mbulha amaletha pick-up. Betu neryo babere babirihana erimukoma. Kandi nabo mubayawula esyambulance, keghe mubaletha esya pick-up bali. Basyalhungana esikubuka. Lino munabwire, siwangathasalhaba wuthe wuthi wukerighulira abandu b'embulance. Ekyo sikyamabya kinu. Amaletha muno mwesyanzwiri. Erisiruka. Esyasaruni. Esyasaruni. Ebyebyara. Yawatsuka eribiretha. Abonyo bamasiwamu. Amaletha ebiharani. Abonyo bamabiwamu nganasi munabuka baringa abandu bakathwala ebiharani. Wamathendibwira abakomi wuthi wukendibawulira ebiharani, banganakukoma. Neryo ibwa hathya omulhume, mbula idea nani, owe, yikatsuka idea yiwe. Neryo nawe wamabirighulhayo, neryo singakumbuka athaminya indi ngesano siyo nawabirikolha TV. Ngahika erikubwira aba 2026. Hane akendiyiraga Hane akendiyiraga TV. Kutse nomwanganiriraga TV, inyakendiyiraga eyindi radio, neryo wati nayi ngayahulha eradio ndebe. Neryo ingye ngakiriraya indi ingye ngalya abana omundu oyiri nga mulhume oyu. N'owundi mundu oyowangabugha athi akaghenda omwa SACCO, ingindibugha indi bojo muthangire muleke. Neryo ibwa bwana ingabwira ya Bashiru. Bashiru yo wabirighenda omwa NRM. Nawase. Yo wabirighenda omwa NRM. Neryo ibwa akendiya amamuletha kw'owundi mundu. Ekyikamanyisaya kyithi ya Bashiru nayo syathayisimira ebindu ebyo omulhume akakolhaki, anamukolha. Betu kayi ngayitha erikubwira. Ako singathakabana ndeke. Indi ya Bashiru amaletha owundi mundu omwa vetting yesaha enu akamuletha oku Firigo. Singendi, obo ingindiminyerera, bakisya abandu aba nabo bakayitha omulhwere ati. Kundi ibwa hathya omundu inamukolha ebindu ebyo abandu banamulangirirako nabo bayabikolha. Neryo nawe iwathasaghenda iwayamulhusyaho, nawe ibwa wukathasabugha wuthi n'abandi abakendi. Indi ni democracy, ni bughabe. Nomuyaka democracy, neryo ibwa hathya siwanamalhangira embani eyiri omwa bwembembethya bwahanyuma. Siwanamalhangira ahanyuma ithunawithe musyakulhu Kabyanga, ithunawithe musyakulhu Centenary. Esyasente esya Bushimidi esi syabya syamathasubya emirundi ibiri. Neryo thwabere thwaletha Kyasa, nabo bakaletha Firigo. Neryo esisano sisinamukolha, esyanguda simunemuwambula, esyanguda syamabirihenia. Neryo ibwa obwa hati neryo sithwabugha thuthi abalhume bali kubatha abakalhwa. Obundi nabo obundi aba bamasongera okubiri. Neryo ibwa wasamalira, neryo ibwa hati ithwe, kyekikaleka iwalhangira hati ng'esaha enu. Ithwe esaha enu thukabya ng'abandu aba enzoka eyabiriyiringira yithi okwa mayi. Wamasurya enzoka, amayi akathulhangika. Hati ithwe ng'esaha enu ebe FDC n'abe NRM kuti, kundi ibwa hati esaha enu ya Kyasi anamukolha, na Firigo anamukolha. Obukasi bwawu thi. Ya nani ya Bashiru amawatha akasura ya Kyasi. Akabya inamabirisurya muna Firigo. Ukasi bwawu thi. Twamasurya Kyasi, twamasurya Firigo, tukabya twamabirisurya. Ukasi bwawu thi obo akalhwa akasahambenia aka 2026, abosi nomo bangaghenda unopposed, sihali NRM yanaletha omundu oku Kyasi, ne FDC yanaletha omundu oku Honorable Kambale Ferigo. Neryo ibwa thukendighana thuthi, eye Bashiru kyomusa mwe wanyibirikire thuni na Bashiru. Ye Bashiru ikiriraye athi ye Firigo amabya inamamuletha unopposed. Neryo mulenge yangaletha ya Kyasi, naye akereta samuletha kwa wundi mundu, neryo aho thwanganabugha thuthi bojo, muthwakanira ndi thuthi ngabojo, muleke abalhume ngoku banabya bakakolha, kubanaye eryakolha bahi. Mulekitse ndi obu, mulekitse ndi ballot papers. Kandi ingye ngindi ngabiribugha indi sithwende, indi oyu ahikire. Kandi naye ngene yangaletha owayi, singamabiribugha ku Kyasi. Sinamabiribugha noku Firigo. Neryo siwanamalhangira, omwinji ngoku ngamalhangira indi abalhume ababiri abo babirikolha ki? Babirikolha kikambi kighuma. Neryo betu kandi ye Bashiru, anganabya inyanamubugha athi ye Firigo anamukolha. Kandi inyanamubugha athi ye Kyasi syathakolha ki? Syathakolha. Kyasi Kahinda, sithwamulangira kwa sya rallies. What is the problem? Ni office ye FDC? Because we remember, Owekitsumbi Kambale abirikarangirira esya rallies hino erihererya embalirira. Your current party chairperson, Kabuku Wamala Ronald, mwakolha press conference, amabwira abandu indi abandu be Kasese Municipality, kisi, baleke nende kwa sya rallies, kutse erihererya embalirira ya Honorable Kambale Ferigo. Wukalengekanaya chairperson mwalhangira mwabubi ki, what could have forced him to do that? Hatya, eyo wakibugha akakibirira Goodluck. Eyo wakibugha inyanakibukire. 2016, omwa municipality muno, thwabya thuwithe chairperson we division central, abya ni Safari Martin. Owe Nyamwamba, abya ni Saidi Kisoji. District councillor, abya ni Bengahena Patrick. Owe Central. Owe Central. Owe Bukali, ini Kabugho Ruth. Ruth. Owe Nyamwamba, ini Harriet Kabugho. Abosi ni ba FDC. Ini ba FDC. Nganubukire, ye Bashiru mukanowa. Akakubwira indi yasende nali, mwana erisikya party. Abere akakolha accountability, oyu wanabya MC, muthwathahikaho. Nayanga nanu muthwathakolhaki? Okwa kubanza. Muthwathahikaho. Okwa kubanza wabya MC. Eyo mwaka wa kubanza. Bitu eyo mwaka wa kani. Eyo wa kani. Yes, which was the second. Neryo, eyo erithendaghendaho, abasahulhu mubakangania indi, ya nani, ya Centenary mwatithabwira eparty. Wanamalengeka. Neryo ibwa esaha eno, na Firigo syamwakana binyamasuba omwa bitswa ebya Centenary. Amaminyerera ya Centenary mwathasikya eparty. Ingye abere akayabwira eparty yiwe. Mungathathamulangira mwamubi, kundi ibwa iyo hatya, mwakanasikya eparty yiwe. Ingye nayo namabya mungathahika okwa mukonga kundi olya mwathathathubwira kayine inyali omwa byalha byethu. Ingye mungathathakyilangira mwakibi. Neryo baitu hatya, echallenge eyabiribyaho, obo kyamabimanyisibwa kyithi ye Firigo syabirikolha accountability eyo. Neryo nethu, obo nethu, ithwe be FDC, nethu sithukasaba owethu accountability. Nethu thukasaba wayo. Ekyanganza eriminyerera ndeke ndeke, I know ekitsumbi kyawithe ekyo ekyeri mobilize wa sub county, nekitsumbi kya Ruhundahunda. Charles Kahinda eribwira okwa sya rallies sya MP. Kandi ikinasibwa ndeke ndeke indi Charles Kahinda na Honorable Kambale Firigo ni bandu bakanga wuthi walingamuka w'ekipolitiki. Is it because your party chairperson Kabuku mwabugha athi abandu balikendiyayo? Yes. Hathya bwana hathya mukama hathya ya nani ya Kyasi kwetsi ya Safari anganabya si kinasikirye chairman wiwe. Chairman amabya bakaikwenene aba chairman bakasikibawe na Saul mwana odari nga thutulekere enda awa centenary mutwatha yawe. Neryo ngikiriraya indi ya Kyasi erithendighendaho omo kwenene aghendere okwa order yani eya mukama wiwe. Neryo aliwe bathukendisaba nethu eribugha thuthi nethu accountability nethu yase. Honorable Alhaji, mwitire mwa NRM accountability kutsi ni accountability ni ya municipality? What is the code name of that? It is NRM accountability meetings or rallies. Ekikaleka iyabya NRM, ekikaleka ithwa taginga kwakanywa NRM. Bwana Goodluck, e government ye Uganda yikakolha e budget, obuli ministry iya presentinga ebyayikanza yikolere abanya Uganda. Neryo lukabya lumembe olwa omulemi eriyalobinga obo ngokwa level, for example, eya ba MPs, eriyalobinga omwa ministries esyo wukasoloma. Iwasoloma omwa education, iwasoloma omweyi, iwasoloma omweyi, neryo iwaletha omwa constituency yawu. Neryo esaha enu e manifesto eyikakolha, mbenya ni chairman we NUP, mbenya ni MP we NUP, abye we FDC, abye we DP, abye independent, abosi bakakolera okwa manifesto ye NRM. Kundi kyekitebe ekiri omwa bwembembetya. Kundi omusyakulu mbabwa omukati, okwenene thukethemu okwenene, athi hali etiki, thuthekeho etiki. So, kyakikaleka ithwethamwa NRM, kyakikaleka ithwatagingako akanywa kalya ka NRM, neryo thukabya thwabikatagingako, bitu kandi hanu. Sorry, sorry. Sorry. Ithwabya imuthuka invitinga abalemi bethu abosi, muthuthisololha. Abosi mbakanabya invited okwa sya level esyo syerikira omo kwa LC1. Abosi be municipality, obuli LC1, abye division councillor, both female, male, youth, elderly and disability. Abosi bane invited okwa sya rallies esyo omwa myanya yabo. Kikaleka iwalhangira isika rotatinga across the whole municipality. Neryo eribya isiri tagged kwa kanywa NRM, ekyo sikikulhu. For example, ebiro 26 kyabya kiro kikulhu ekya NRM yikahamba. Nomukine ekiti mukyabya nikya, I think mukyabya nikya Sunday na? Yabya Friday. It was a working day. Bitu na Kyasi mwathakyungulha office yiwe. Na Safari mwathakyungulha yiwe. Na Honorable Mupango, Deputy Mayor, naye mwathakyungulha yiwe. Na Ivan Bibo we Kyalumba Mayor, naye mwathakyungulha yiwe. Kandi bane be FDC. So, kikamanyisaya kiti kiti, nabo banasikire obwembembetya obweyighulhu. Neryo ingye ningabugha indi kiwire omusyakulhu Senior Kabuku akarangirira neriquestioninga athi abalemi ababirikomebwa okwa sya ticket sya FDC balikirihika okwa sya accountability rallies esyomusyakulhu Papa Honorable Kambale Frigo. Kundi ibwa hathya nomwangaghenda halya, iwe nga Mbabua kwawuthi, ingye menaye ningye Mbabua, mwanyikoma okwa bwa LC3, namasabua ebyathwamabirikolha, thukakolera omwa kitsweka kino, neryo iwabithondowolha, sikiri kuhaka obunya FDC. So, ingye ngingye ngabugha indi Chairman Kabuku mwasobya akakakirya abandu, because nakyo nikyoma okwa sya demands, by the way, eyathunimulaba. Abandu bakabulha, bakandi, ya Kyasi yo ali hayi? Thwamabya muthuli omwa kipindi, for example, ngokwa railway, mubabulya, Honorable Seruwayi ali? Bamabulya abakasalazi abosi abe railway, nga bali hayi? Ababya absent without any apology. Kandi ni be FDC. Iba abandu bakababulaya. Kundi babiribya invited, ne advert yine clear, ngoku bane invited okwa sya rallies esyo, obuli mundu omwa constituency yiwe. Yes, so abathasyasako because of political parties bakabya ibamakolha nabi. Neryo kandi maybe ekindi, Bwana Goodluck, esya accountability rallies esi kutse meetings esi, Honorable Kambale Frigo akakwama footsteps esye government. Wamabuka ndeke eritsuka okwa 11 nokwa 12, sindi na followinga kutsibu omwa kwokubanza kuno, esya ministries esyosi syanabya sikabanika okwa kinimba ekyerihanga ekye UBC, sikasoborera ebyasyamabirighenda sikakolha, ebyasyamabirighenda sikahikererya, erilhusirirya NRM ngokuyayilagha. Mubaghunza very many weeks ibanemusoborera. Iwambu munabwire thuwithe Ministry of Agriculture, neryo inasa, inabugha athi Karamoja muyawa enzalha, twabirithwalhayo ebyalya, twabiribaha embuthu, twabirikolha nani, esystem eyeriha abandu besya irrigation schemes. Omundu akabana 25%, ne government yamubanira 75%. Ebindu ebyosi ebi binemukoleka omwihanga, neryo ibaghenda bakabisoborera. Ibaletha Ministry of Education yasoborera, ibaletha. So, naho neryo Bofrigo ekyakakolha, anakwamire akaghenda nzira ake government eye NRM eyiriho, because bababitsuka omwaka 2011. Okay, wasingya, mbabugha wikere omwa Nyakabingo 2 ward. Honorable Kamali Ferigo abyayo, I think, last week but one, anabya Katadoba. Mwanayira omwa rally eyo? Kasingali mutaka munahikaho. Katadoba munabyaho. Wanabyaho. Neryo kandi niwe party, niwe FDC. Yeah. Your chairperson mwabugha athi mulikendiyayo. Kawabithubwa n'omusango kwe? Atya. Wamodifyinga directive, chairperson wa FDC. Kewuli mobilizer owa FDC Kyarumba Mahango sub county. Niwe party. Atya Good Luck. Hali ebindu bindu. Ekyakufosinga eriyayo kyekya? Atya Good Luck. Ihane omulhayi mulebe. Namakubwira. Atya ngewethu eNyakabengo eyakabiri. Ngikere Katadoba. Ngawithe omunyu. Owa banamuwamba bakayakuleki? Bakayathirayo. Abe Kilemi Mines. Abe Kilemi Mines. Neryo ingana erihikaho inganawithe ebitsibu. Neryo thwabirithwa abo inabiri ngahikaho. MP amabugha athi abandu banawanza erithusorokya mwesyasente siriwe indi thukayakyungulha lhubanza. Amabugha athi ingye hamabya hakayithesibawa esyasente, ngende sibabanira syonywe abataka. Obo ekyo nakyo kyanganaleka ingathahikaho ekyo. Neryo Good Luck, ebindi bindu sithulyanza eribibugha kutsibu. Aliwe ekindi. Analya kubirikira ukaghenda omwa kakiko akesyongeso. Nibwo bwatya. Erisithekatheka. Obo bwatya bwe. Kusangwa mukana violatinga e directive ya chairperson Good Luck. Owa FDC. Good Luck, ngikirira indi ithwe tukenditheribwa ithwe Bakatodoba. Tukibya thwamatheribwa. Awe kyidolo kasiyikitheribwa. Ingye ngangana ngabirighulya ebyayi ebyosi ebyangawithe ingahimba okwa wayoko. Neryo enyumba yayi abo inahana eribana obuwathikya kutse obo ehanga nangalakira ngabugha indi thwamukolhaki. Ingye ngikirira indi yakyasa ekiro ahamba ebayibuli akalahira mwabya inyamabiribya omwembembethya w'abandu. Naye abandi bamaghana erihikaho ekiro oyo naye alyahikaho omwembembethya wayi owundi. Neryo ingendibaswekera. Aliwe ekikulhu muno abembembethya obo batutholere erilakira omwa myaka 5 eno, thutholere ithwalakira abembembethya abakolireki abali okwa bwembembethya. Aliwe nethu thwaminyerera thuthi nethu thwasibya thwahika okwa bwembembethya nethu bakisaya ibakakolireki ibakathulakira. Betu nethu thwamabugha thuthi sithwendibya thukahika eri abandi. Neryo ibwa nethu thukisabya thwabirirya nethu bamathendirihika eyathuli. Neryo omwa kyathukanza kyekyo. Betu kandi nethu thwanganasabya thukakisubira omwa bandu thuthi bojo omwa buthuku mwabya abembembethya kathwanaye thukabahikaho. Inywe kyamaleka thwabiribya abembembethya imwana thuhika kuniki. But neryo wanganasimbira wuthi omundu wuthi syalithe kuhikako kaiwe iwe nawe siwabya kwamuhikako. So ngalyendisaba indi ingye ngomundu ngikiriraya indi ekiro baghende Katodoba, ewayi Katodoba, kundi ibwa inganawithe nebitsibu, munganayayo. Neryo kandi nabya nabiriminyerera, kundi ibwa kaya muthwanatungire endeko eyikabugha yithi thusorokaye esyasente ithwe ngabataka. Thwamabugha thuthi lero thwanabya omwa ndeko mwe muli olo. Oyo abya nani, honorable abya ekyamukagha. Yes. Nendeko yamabya ekyasabiti. Betu kandi bamabugha ambu ithwe abataka thukoleki, thusorokaye. Neryo thumuthukana thuthi no, muli olo lero thumuthukana bana dona, amawathi amathuso. Hamabya hali esyasente, akendithusorokerya. Kandi nesyonyu syomukatasa thusorokaye, sikathasaya. Neryo ekyo munganakibana, indi kungathahika omwa ndeko, ingabya ingabirihulikirira olya akabwati akethubanirasyo, naye ngumbi babya babirinyiba. Neryo ekyo munganikirira indi ekyo kyamathabya kyamabya kihemu, obo kyamathabya kihemu. Ekyakabiri, Good Luck. Thuli omwa buthuku, thukikirira thuthi etamu obwa office yikayahwako. Kandi thukayaghenda thukayakukamira esya parties. Wamabya wamikirira eribugha wuthi eryabwera eparty yiwe athi yende okwa Mukonga, kwisi yithakanizaya okwa Mukonga, wamaswekerayo. Bwakisabya akathasayasa, bamabugha bathi mukathughaya, muthethathubwira, sibeyimusya omwa bafu. Neryo obwati obuli mundu akayilhwako. Iye Firigo akakombawa ne structure yiwe. Neryo akabya akakolesya structure yiwe athi bojo ngayabungira bulebe, mwase mughendeyo. Akabya inakaherya mandate eriminya ati abandu banakolire ki? Banamusikire. Bwana owundi mundu amabya kwenene imwanaghenda, amana erighenda nebe party neryo bamamusiga halya. Nawe good luck abojo. Neryo ke iwe, nawe iwe wulyasoma omwa ngunza syu iwe wuholire. Wukaminya ekiri eholo y'omundu ngani ki? Yasente neryo abya inyabiriholha, ibabirighana erimukoma, ambu mwakaghaya eparty, eparty yamaghana erimukoma. Neryo nolya amabya inamasuba omwa party, amabya inamasuba omwa bwolya, neryo iwe wabugha wuthi, iyo mwakakolha nabi akayabwira eparty yiwe. So wuthi wukabya wukayithagha erimusingibwa, asiye nayo bamusigye neryo wangamusigya. Aliwe ngalindisaba indi nabethu banu thukabasaba thuthi bakoleki, nabo bathusikeye. Neryo nayo bamakolha ngalikirira indi thukabya thukakolha eyithu accountability. Ngikirira indi sithwendisabwira abe NRM thuthi babaghenda bakole mobilization. Naye ngutholere wulahe wanduma. Thuthi mbabugha wuli wa mobilization. Ghenda bulebe wuthi kyaka ngathukisahikayo. Betu keghe naye wamathuma owundi mundu naye ngendipona. Ya Firigo amabya imwanakolesirye abiwe banu, akayabirikira abandu. Betu kandi habweki buhuka nawe wuli wethu. Kandi wamayathuma owundi mundu keghe naye wunasi ngoku nganeyo. Neryo singendipona wazi good luck. So ngalindisaba indi obuli mundu okwa side yiwe anakolireki, anahikire. Okay. Emyatsi yeyo ni ya accountability, erilebererya omughaso wayo ngayinawithe ekyayikongerako okwa mundu. But Honorable Bashiru, wuwithe experience y'omwa sya accountability because obwenu yamathabya yakabiri yawu. However, mumwakolha esya accountability sya Honorable Centenary. Yes. Betu kandi term yakabiri muyamulema. Do you think indi Honorable Kambale Ferigo erikolha esya rallies esi ni automatic indication indi akayalaba term yakabiri? Will it help him to win the second term? Very well. And yet you, Honorable Centenary, mwalemwayo kena abiri score. Good. Hatya, ngokunganalyakubuwira indi haliho embaghani ahakathikathi kesya accountabilities esya Honorable Centenary nesya accountabilities esya Honorable Ferigo. Then, esya circumstances, political circumstances esya Honorable Centenary ayithekamu during the last 2 years, musya contributinga much okwiwaliwe. Neryo ngawithe amaha nerikirirya indi esya circumstances esyo, Honorable Ferigo sendiyithekamu syo. Kundi Centenary ni mulondi mubuya owe parliament, kandi abirikolera emunicipality eno, abirikolera erihanga lino. However, wamibuka okwa kubanza enyuma erya munganakubwira indi wamabya wuli MP, wuli chairman 5, wuli president, you are not bigger than the party. So, I think akandu akerilenzyalenzya eparty eye FDC eyamuthuma mukacontributinga 75% okwithendisinga akalulu okwa mwatsi wa Honorable Centenary, which is not the case eya Honorable Ferigo. Iyo anasikirye eparty yiwe. On top of eribya inanimukolha, bitu kandi inabya inanasikirye eparty yiwe. So ngawithe amaha nerikirirya indi eribya inabirisuba omwa bandu, nikighuma ekyokwa bindu ebyayilagha. Athi ngisabya nabiribya MP, ngisabya inganimusubula, ingababwira omwatsi ahanamahikyawo. Neryo kwenene abirisubula, kandi amasubula inakasasoborera ebyabirikolha. Neryo ngawithe amaha nerikirirya indi ekyo kikamuha automatic pass, akisinga eflag kandi inasinga ne general elections. Kandi eki kikayikanganaya erusirya okwa big turn up eyabataka omwa sya areas eyathune muvinga. Nemibere ngoku bakarespondinga, because after the speeches, thukaha emikono, kazindalo thwakatheka halya, obuli mundu asoborere. Simwangabya mukastaginga these people to ask those questions? Keiwa thulere tukabastaginga. Ukindibulya kinu, ukindisima Kambale Firigo. Neryo bwamasima ekyitheho. Sindi bwa bakasima ekyinehwi. Babo nimubana questions esikabulaya. Thunimubana esiri negative, of course. Omundu inabulya, kale ngabandi abanene bakabulaya, bakalengemerawa erikolha lya Firigo ngalyamahwayo, neryo ibwa omundu inabulya athi, "Kamuwathulagha eki kase wathakyikolha." Neryo kandi inabirwa athi, "It is a half term." Accountability. Emyaka eyindi ibiri nembindi, ikyine halya. Neryo ekyo kyikabya ikyinawithe answer yakyo yaneyo, sihali yindi. Muwathulhaho thukisakolha ABCD, ebyo wamathondolha kase yirimu, bwa eyi ni myaka ibiri nembindi, eyindi ibiri nembindi yeri halya. Of course, sinangathendibugha kinu indi abandu abosi either aba NRM kutse abikalha eno municipality abosi ni famfe. Aba Firigo ayihi. Of course, yina bamughanire omundu nabulya ekyibulyo inane rude, bitu waminya wuthi nayo obo tu niko ali atya. Nomwangabya ni wa NRM, nomwangabya si wa NRM, thunemubana ebibulyo ebiri negative, ebindi ithwabibana okwa sya platforms, however, ebyo biri nibike kutsibu, biri minor. Ni bandu bake kutsibu, bitu abanene bakasima, kandi omundu nomwangabugha athi maybe mbeno thulya mustaginga, no, we are not doing that. Omundu wenyine nyine thukasombolha from crowd, abandu abosi ithwabaparadinga halya, maini bandu 15 bakibulya, obuli mundu ithwamuha akazindalo inayibwira. Kundi kuthulya ithwasitinga abethu, ambi sithuli bana mwabakabulha ebibulyo ebiri negative aba. Ebyo. Munya FDC mobilizer Mahango kandi omutaka we municipality, Honorable Kambale Ferigo, ya mu myaka ibiri nembindi, is he tackling people's views? Anemukania okwa bindu byabandu? Is he meeting people's birya ebyabakahida ambu kindu eki kwenene MP kyanatholere erikolha? Good luck. Mu myaka ibiri nembindi. Good luck, wasinja eribulya ekibulyo ekyo. Betu ngatha ngasuba omwa kibulyo ekyo, ngawithe ekyangatsuka erithasongera okwa kya Bashiru, ekikaleka omundu inyalema kutse inyathoka. Ngatha kuha ekyerilheberyako. Omwa municipality mwahano 2016, eyawabya embere sya Honorable Centenary, abya niyo omusyakulu Nzara, eyawabya chairman we task force. Kwamasubuka Bashiru ye chief agent. Honorable Centenary. Kwamasubuka Thehera Mbo. Awenethu, ithwe thukamukwama. Ithuli omwa bandu nga 100, betu abandu abasathu abo bali okwa front line. Abere abirilhaba, amabugha athi Bashiru amabya political assistant owe Central Division. Amabugha athi Yanzala amabya political assistant owe Ibulembyo. Amabugha athi ya Thehera Mbo amabya political assistant owe Nyamwamba. Owe Nyamwamba. Neryo mwalwa na Nzala, amamuthethako. Amalwa na Bashiru, amamuthethako. Amalwa na nani, Thehera Mboko. Thehera Mboko kundi mwana yabohwa. Eghunza, wukakolera omu ofisi ya, hathengesa ni Good Luck. Namabya political assistant wawu. Neryo erithesa wambu, mubakayanyibohera. Abana mubakabulha ekyerirya neryo kyamaleka ngamayahika omo bwabere. Neryo abandu bosi bakandusayo kwekihembo bambu no, amabya inanamukolera eyambabugha, amabya inanamukolera Good Luck. Kwenene embabugha mwakayiba omuhogo. Ambu, maze, sibwa mwakaghana erimughulira omuthulhu w'omuhogo. So neryo, ngalyasaba abapolitician baleke eribya bakaghaya abandu abalya balhabaya. Neryo wamabirirwa n'abandu abalya kulhabaya, mukabya mune abandu abakalhayirira bakakukunguniraya, n'emitsimu iyakuhika nabo. God forbid. Yes. Neryo, omwa kalholo thukabya thukayamu, abandi bakanabugha ambu Good Luck ali nandi, ambu syali na Mbabu, ambu syali na Bashiru. Neryo ambu, ai, mwakakolesya ehidume, ehidume, dume yithawithe namani. Oyo limanyisya, neryo ya Bashiru na Mbabu ibayira muhisa. Nyamuhanga inyabahamba omundu wabu inyalhaba. Ai, abandu bano banamubahirangana mwahinga hinga. Neryo nawe wakimanyisya kwayahika embere iwabya isiwangathasabugha na Bashiru. Bashiru akabugha athi akabugha nawu, neryo wuthi ghenda neryo. Neryo obukalengekana wuthi omuthima oyo amaghenda inyanatsemire. Neryo ibwa, ekibulyo ekyawulya embulha wemba, wuthi omulhume Firigo anamukolha ebyalha abandu. Good Luck. Ngikiriraya indi abataka municipality eno yafiriga omwana abalaba ati ngisangalabira omwa parliament ngayaletha TV ngikirira indi abandu bali amono banamunangira aletha inyabirikolha inyabirilaba. Amabugha athi akaletha emotoka, ambulance. Nayo bana nangalangirayo bana Bashiri bayukithe sasubara ngayiri hayi. Nayo abirilethayo. Iwithe mechanical problem. Basi nayo ukuthi basubayeyo bali. So ngalyasaba indi ebindu ebyalagha abandu anamubiberererya kundi ibwa athi wamasamalira nganamubya ngamabara esyaredio esyathuwithe omu Kasese nani Goodluck. Thuwithe eredio Mizaya niya diocese South Rwenzori. Betu ngabya ngamabara abandu abalema, wamabara Abakristaayo thuli bangahongaho. Ukabya wamabara eguide niya diocese y'Abakatoliki nayo niya bangahongaho. Wamabara e UBC nge eyi si niye government. E government si yibwire hano neryo e Uganda yosi. Neryo wamabara ne kuti betu eyi yabya radio y'omundu mughuma. Ekyo nani ni kindu kinene. Ngikiriraya Goodluck indi ebyo omulhume aghenda akalha animubiberererya. Omwa myaka 2 nembeni. Omwa myaka 2 nembeni. Ali kuba thukathasasaba eribugha thuthi obundi emyaka 2 nembeni akendibiwuzayo. Ali kuba ngenda musaba erikolengana eryabya akakolengana na Mr. Charles Kahinda eyo akumukughenda nalyo embere. Kundi ibwa hati thwabirithaminyerera. Basi ninywe mwamulemesirye inywe nge party. Eyi sithwethamulemesya. Inywe banawithe nobuhuwi. Inywe muli party eye FDC. But Charles Kahinda syakiri mundu owe FDC nyisa. Ekiro hambe Bible ekaswearinga in neryo mwabya mayor owe Kasese municipality. But for you as FDC mwabiryanza erimuhamba mwa mayor owe FDC Kasese municipality. Neryo ibwa embarire no muyabere mwakandu. I think Charles Kahinda embarire no muyabanikire mwakandu Bashir. Yanabya eri akandu ako neryo wunasi bwe bwabojo abe NRM abo bakakolha olhunga lunene nene. Hati kundi ibwa bwati yabya ni yabandu. Ya neryo ibwa ebirango byabere bikayako nani Goodluck no mwangasi kwa advert. Yikabugha yithi thukayakolha accountability eye NRM nanganasi Bashir wabiri owakabugha. Neryo ibwa eyo omundu yithi we NRM neryo akaminyerera athi ngibye ngaghendaho bikendibya bithi. Neryo kandi ni mistake kwenene eriminyerera indi mistake nabo basi bwiwe omundu wobuli kiro akathunga emistake. Neryo ke thulabere thuko esyarale sikanani neryo wamba abandu babirirokoka. Thanyibwira Goodluck. Thanyibwira Goodluck. Omo wunahambirye akazi nanga FDC. Neryo ye Goodluck inyasinya wati amakurusi ngamalhwa omu FDC amasuba mwanani. Neryo ingye ngalyendasaba indi nebindu bindi. Kinekubwira indi esya accountability sinemuhamba okwa syasonga syabandu, kinimuberererya omwasi wa accountability. Iyo accountability sinamuberererya. Neryo ibwa aliwe neryo akabya owe iwe wulye ate ngesa ningye ngalimuhamba Omunyangobe. Na wuli musi omunyanyabehero box mwene. Nomulhume wangabugha wuthi wukatheka iwe wabya wunamwahulha ekyihanda kyawu. Ingye ngoku munakyasi abahambo thuli bandu boku Yesu na Yesu abya muhambo. Neryo ngesani thukabya thunamumwahulha. Thuthi thuli boku Yesu. Neryo abandi bindi bihanda bikakolhaki? Bikagururuma. Kandi kwenene wamathendiryahulha ekyihanda kyawu, nabanyakyihanda kyawu bakabya ibanemuyowa nabi ngathi nguwe kwabwa Kinyabihero box mwene abikere hosi hosi bakabya ibanemusima. Neryo ibwa thukabya neryo ibwa neryo ekyihanda ekyo neryo kikakwayipangira obuthuku bukahika. Neryo ingye ngikirira ingalhusya emipango eyo yokufirigo ingayatheka okwa kyihanda. Neryo ibwa ekyihanda neryo kikayatheka mwobukulumuni obulinga babashirwa neryo ambu hati thubughe thuthi accountability niyeki? Niya NRM. Betu kandi accountability yangabere niya abandu. Neryo ibwa akagha nayo inyabya isyawithe ekyerikolha kundi amathendibahiramu aba neryo kwikuwana munyunguthira bathi. Ibamubindulha. Ibamubindulha kunywa abasa banyibali. Siwunamuwosya advert hati kumuwa sikalera sikalera. Abo bakayithira beki? Ingye Bashir omo kwenene thukakiriraya thuthi ithwe ngaba FDC thukalhangira eyefirigo. ni mubiri munene. Ithwe erisalha thwamuthinira omwa bindu byakakolha. Betu kandi mwamabugha muthi ekihugho ibwa kirobe. Iwe ngambabugha inywe nge FDC. Na FDC eyosi ibwa kandi ibwa athi amabya inanemukolha ebindu ebi, akahikayo neryo iwalhangira inabitsuka ekindu neryo abandi nabo sibakikolha neryo ikyabirikoleka. Hathi thuthabugha thuthi accountability. Niwundi bwahikwa neryo ibwa siri ngobwabwire, eyo watsukire erikolhayo. Neryo ibwa nenge ingabirikira accountability, sibindi ibwa mungalya kopuyi. Neryo ibwa hathi neryo wukibya wamabimuthinira, obo ekihugho siwathabirikyanguhi. Hathi esaha enu ibwa omwa mibiri yinanire, ibo bamaleka ye frigo. Ni mubiri owakalire. Kino ngakibugha embere syabandu bananzamalire, ini mubiri owakalire. Betu kandi wamabugha muthi kyarobe, obuleke thukabalhabira. Bamuhira kwa bandu bano. Bamuhira kwa bandi. Obundi thukabalhabira. Betu mwamabya nani munazire nenyu emyaka 5 enu mulyeyo, muthasaba babahe ekisanja. Omunani. Okay. Dakika 29 ni saha 4 syekiro ekyamunabwire. Omwa studios okwa mesa kuli omwana werilebererya omughaso wa erihererya embalirira ya politician. Amaghunza y'omwaka, amaghunza y'emyaka 2, amaghunza y'emyaka 2 n'embindi, amaghunza ya myaka 3. Nakyamubongo politician erihererya embalirira eyi, omusyakuru Bwambale Alhaji Bashiru Ayanimani ane omwa studios, kandi ni vice political assistant w'omusyakuru mukulhu Honorable Kambale Ferigo. Thunawithe owekitsumbi Mbabugha Selevano, ono ni mobilizer owe FDC Muhango sub county, kandi ni mukarani ow'omwa kitsweka kino Ikere Katadoba, omwa Nyakabingo 2 ward, omwa town muno e Kasese municipality. Ahathwamahikya haho, leka thubane aka break kake, thukayasubura ne bindu bike kulabirira amasimu kuwenyu. Ngendisaba indi, after the break, producer akateka amasimu okwa screen yukuwawu, neryo iwakania nethu, neribulya abasyakulhu aba, kusangwa good enough abosi banamwakathothorera ka FDC. Nomukyine ndi Honorable Bashiru abirilwayo, but anabya owa FDC. Omusyakulhu Mbabugha akineyo. Thukendilebya ndeke ndeke. Naye akayasa. Anasire. Ngalhangira sali nabi. Anokwa mutsu anamuthambuka. But wasinja eribya mugezi, wukasamalira erikwama leader yukakolha. As long as mukanamukolha, you have to erimuwathikya olhwendo lwalimu. Thukendilebya ebya Honorable Kambale Ferigo akakolha. Are they in line? Byane byanyinenyine ebya bandu be municipality banzire? Yes, television yabiryasa, ambulance yabiryasa, ebiharani binemughenda embere, esyanzura sinimughenda embere. Ibwa, are they the tangible issues esyabandu be municipality batholere ibowa kutse ibaenjoyinga erighoba kutse erighoba oku MP wabu owe municipality? Leka thuthole obuthuku buke, thukawatha business yawu nyike, thukasubura enyuma ya dakika sinyonyo bwira. Eno ni Corridors of Power, ekyinimba ni Rwenzori Television. Rwenzori TV, your gateway to the Rwenzoris. Nabirikolha eprogram ey'erighenda omwa municipality ingasoborera nabalimi benzi bayi ngathwamahikyahi olhumimbi lweriherezya abandu ahisi ha manifesto ya NRM eyiri okwa buthegheki. Ngahereraya abayikalani b'omwa Kasese Municipality eprogram eya Area Member of Parliament eyakendithika municipality eyosi akakangania ehalf term yiwe emyaka 2 n'embindi eyamaghunza omwa buthegheki omwa parliament. Muhulikirire athwamahikya olhumimbi, kandi n'abanainji mwabya mwanganathubwira ebiri okwa mitima yenyu ebyamukanza muthi thuthasakopota ndeke. Thwabikolha ekindu, neryo mwanathusa abanainji mwathubwira muthi, "Aa, kino thunanzire nakyo, muthathasakyikolha muthi." Ebilembe thukatsukayo ebiro 13 okw'okubanza kunu 2024, Kyamukagha ekikasatha omungyenje. Thukesyabya eBulembye, thukesyabya thuli okwa Bulembye Division Headquarters, Central Division, omuli omusyakulhu Masereka Gideon Black, nayo abirimubwira atekanizaye eground. Nayo thukesyahikayo ebiro 14 okw'okubanza, kikesyabya ini Kyasande ekikasa eky'omungyekye. Neryo ekikulhu ky'esyarally esyathukakolha lyerisoborera abandu exactly ngathwamakolera abandu baki, kandi according to manifesto yethu ya NRM, olhumimbi ngathwamalhuhikyahi. Nokwa mwa Central wa Black thukesya thuli kwa Railway Primary School. Akasathusoborera ebindu bye government, ebya government ekakolera abayikalani ab'omwa Uganda munu, omwa Kasese Municipality nga byamahikahi. Ebiro 20 okw'okubanza 2024, thukesya omwa Central Division namu eNyakabingo Katadoba Trading Center. Ebyo ngabisoma nuko abandu ab'omwa area eyo bayitekanizaye neritekanizya ground, kusangwa omugheni mukulhu, member of parliament, n'aba chairperson benyu ba NRM, n'abalimi b'omwakoma abandi okwa sya level esyahisi nabo bakesya ibanemu. 21 okw'okubanza 2024 thukesyabya ithuli eNyamwampa A omwa Kizungu, Howard Bananuka Houses. 26 okw'okubanza 2024, kikesya ini Kyasande, thukesya ithuli eNyamwampa B, Kogere Primary School, Kogere halya. 28 okw'okubanza thukesyabya omwa Central Division, thukesyabya eKirembe Trading Center. Ebiro 3 okwakabiri thukesyasuba eBulembyo, ithwabya omwa Kibenge, ha Kitagata. Ebiro 4 okwakabiri thukesyabya omwa Central Division, omwa Kidodo, okwa Bosi Gardens. 18 okwakabiri thukesyabya omwa Central, ithwabya omwa Kyababinga. 25 okwakabiri thukesyabya omwa Central, ithune Kamaiba Kiteso. Ebiro 3 okwakasathu thukesyabya eNyamwamba, eKanyanga eya Salute A. Ebiro 10 okwakasathu thukesyabya omwa Central, eKahokya Kirembe. Ebyo ngabisoma for the good of the listeners, nuku baminye ewabu member of parliament n'aba chairperson ba NRM n'abalemi abandi ab'omwakoma municipality nga bamahika yodi. So eyo ye program namanza abandu baminye kuyo. Mwasingya kutsibu, ebindi n'ebindi thukye thukabikania okwa syarally, thukakangania nga thwamahikyahi erimuherezya abandu bethu abe Kasese Municipality. Mwasingya kutsibu. Kabakindi nakutomera n'omwana omwanzire, warondire ekina, ima naho ngakubwire, omwanya ni mughuma musa, abe Upendo Kids Paradise, bakasanganibawa okwa mbaru eye Erwenzori, okwa nyumba eya Bwambale Bruno, kisandu kighuma wunamabiri okwa ofisi eye URA omwa Kasese Municipality. Babirikulethera ebindu by'abana, kibya muthina mughuma, omuli ng'esyajimba esy'abana, esya pillow, esya towels, esya baby blocks, ebiteteyi by'abana, n'esyanjimba esindi muthina mughuma esy'abana balere, mulibwa mwasyalere. Wamanza obuherezya obwe mobile money, e customer care, mulya bayabirikara. Wamanza binene kwawu, wanganatera okwa namba sy'esimu 0782 56 48 45, rundi okwa 0788 43 44 02. Nibe Upendo Kids Paradise. Uganda Coffee Vodka! Twikire tunywenywemu. Buganda Coffee Vodka, kano kawoma nnyo, ate kasufu nnyo. Buganda Pineapple, nako kawoma nnyo, ate ko ka ho, ho. Ettekende lijja kunzita. Buganda Coffee Vodka, akawowo kajja kunzita. Buganda Pineapple, itape mwatu yangu ya toboreta. Akawowo kajja kunzita. Sekenjegera. Gyarkompar. Dakika ni 44 omwa saha 4 sy'ekyiro, yikabulhawa 25 enu y'ehinda. Omwa studios nindeka eya Corridors of Power, kandi ngakine good luck nabalhambayiri thuwithe owekitsumbi Alhaji Bashir Wambali, the Iron Man. Olya yamwamuko wa kera oyo akasurusuthya NRM, abiriyunga okwa party ye NRM, hathya yono ali kusondekania obusinguzi kandi bw'etamu eyakabiri obw'owekitsumbi Honorable Kambale Firigo n'abandu be NRM omwa Kasese Municipality, ne Kasese yosi yosi hayinikya. Syali yuwene ane na mobilizer owe FDC Mahango Sub County, owekitsumbi Mbabwa Selevano, kandi ni mwikali mwathoni mwe Kasese, ikere mwa kitsweka ekye Katadoba. Thukaleberayo okwa myatsi eyihambangene nerihererya embarerera eya politician. Nomukine indi wutholere iwuhereryayo ibwa embarerera eyinawithe ekyerikongera okwa lhughendo lhwawu lwe politiki. Is it necessary and how it should be done? Ebyosi ebi abekitsumbi abali omo studios baghenda bakabikaniaku bolobolo. Ngendisaba indi esaha yeno producer, enamba yethu e studios wuhire okwa screen nuko thutsuke erilhangira amasimu as we continue with the discussion omo studios erihika saha 5 sy'ekyiro. Wuwithe ekyeribulya, wuwithe ekyeryongerako, enamba syesyo okwa bakalhangira yeyo okwa screen, thuwithe kwa Airtel hayima ne MTN. Nabo abathoka erilhangira baitu bakanabugha, wuhimate 07 59 56 99 94. Namba ya Airtel. Namba ya MTN eno wuhimate 07 81 75 06 81. Nisyanamba syakinimba Rwenzori Television. Esyo. Hello. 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 Hello, niwende kyaulahayi? Nindi Semererwa Sophia. Namatherera omwa Ngulu County. Wamatherera? Namatherera omwa Ngulu County. Okay. Ngalyanza erisima. Ngalyanza erisima abali omwa studio. Ngalyabugha indi basinga kutsibu ebirya bamahikaku kandi ngasima Ferigo. Okwebyo byabirikolha, accountability yabirihayo. Kasese Municipality. Kandi ngabugha indi asingya kutsibu abalimi abosi abathukakoma kuba bakakolha batya ambi Kasese yiwithe light eyiwene. Neryo indi bayamba bathusubeku. Kandi nganza eriminya eyangabugha akakolera hahi. Okay. Thunakuhowire mwabyalha. Yoyo ni munyama. Herod, tukathamukomera. Iya wahayi? Herod, tukathamukomera, situkatamura. Atembalirira. Abwira abakoni ngamathabakolera kyahayi. Aliwe ngalya nyumba bwathusubeku kandi asingya kutsibu erihererya omwisi okwe DBS. Okay. Wasingya omu Nyamungunyu sub-county, wibuke wuthi ndeka eno yikabya ine live okwa YouTube, okwa Facebook, nokwa TikTok, nabo abali kwa X, former Twitter. So, Abanyamungunyu, Abanyakisinga, munawuli Kyarumba, munawuli Bwera, as long as you have data, you can follow us wherever you are. Hello? Hello? Oboroboro. Thukendibana abandu bathanu basa, so far, bamathabya mughuma. Thwamabirihikya abandi bani. Hello? Neko. Hello? Hello. Hello. Hello? Ono ni Kalyabyuma Isaac Katadoba. Yes. Owa Kitsumba. Ni Kalyabyuma Isaac Katadoba. Chairperson LC2. Omwa bikuhi ngasima kutsibu abali omwa studio abo. Ng'omusyakulhu wa Embabu asinga erihereryayo omwisi oyo. Kandi amakangania indi ithwe abandu thukaghenda omwa party kututholere ithwasosa thuthi okwenene kw'omundu iwakusikirya omo kwenene. So, in other words, abakasanga abandu ambu kabasa bakaghenda omwa rally, omusungu abirisiya athukolera nabi, akabugha indi, iwaminya indi omundu oyuwithe w'ebigha byawu wukabusa wukamukwama, akune kandu akaghuma kakareke kakathuhusa hali, ngoko anamasoborera indi MP haghuma na meya banemukolongana, ekyo kiwene, awulire ati kyamasa ibasakyikolha bakaghenda omwa sya parties syabo, betu nguli babya banemuthuhukulira ebyalya byethu ebyathukahiga erirya. Okay. So, omusyakulhu Firigo, ingye omwa myaka eyanamathungene ey'obukulhu, yowamakirye n'omwa Uganda eyosi, erikangania embalirira nga MP, neryo ngakyasi oyo, nerisubayo akesubayo. Singya kutsibu, Nyamuhanga amwembembere. Okay. Ni chairperson LC2 owe Nyakabingo 2 ward, musyakulhu Kalyabyuma Isaac. Yes. Wasinja wa Kitsumbi, thukendibana caller owakasathu, bakabakeka bathanu, then we wrap up everything. Hello? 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 Thunakuhowire, niwe ndeke wuli hayi? Bolobolo, network yikasisurusutya abandi, but mwasinja muthi erikanya okwa TV eno, mwamathuha muthi amani, kusangwa amasimu ni mangi, however, network yikaghenda yikathusurusutya. Hello? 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 Thunakuhowire, niwe ndeke wuli hayi? Hello? Thunakuhowire, niwe ndeke wuli hayi? Hello? Oh, very sorry. So far esya calls siri nga isathu. Hello? Hello? Wanji? Hello? Thunakuhwira niwene. Producer, I think you have to check out your machines because esya calls so far. Hello? Ni kiyagha ekyembulha eyikalukuwa kutse ni bithu? Mukithughanyira habwe network, but we want to thank you so much. Hello? Dakika ni 49 nyisya. Hello. Hello. Very sorry. Lhobolo. Musinja muthi erikanya mwamathwererya amani. Hello? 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 Thunakuwira, niwende kaulahayi. Ngali Mugambi Herbert. Yes, Mugambi. Mumbwahya wuthiki? Ngananga omwa Kisanga B. Namakulhangira nyokolome wa Katera. Kabisa. Na good luck. Kabisa. Ngasima nangakulhangirako. Amina. Kandi ngasima na binywa ebya ukakolesaya amani manene, uwithe ebibulyo ebiwene. Asante. Nabakulhu abo, abayeni bali omwa studio inje bosi namabasima. Kutsibutsibu omusyakulhu oyo we FDC. Amabugha okwenene iyo eKitiya akahulhamu eKitiya. Naho abandi sibalibugha batya, betu iyo omulhume oyo abilhangira ebindu ebyomwami Frida akakolha. Kandi omo kwenene kwenene, Mr. Goodluck, omwami Syakulhu Frida oyo, honorable oyo, abirikolha ebindu byokwenene, abirikolha ebindu byo byenyine nyine. Okay. E-TV nyisanyisa eyo yanganathaleka nerikania okwa bindu, lakini e-TV nyisanyisa. Eyithewula mundu mughuma bali kayikawula wabirithondowola, yikawula government, yawula abandu bane, betu iyo niyiwe yuwene. So, omulhume oyo atholere obururu kandi obukasa, kandi nabiribulhangira koke butswa. Otyo. Ewasinja wa Kitsumbi, Mugambi Herbert. Hello? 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 Very sorry. Producer, I think ahabwa obuthuku, owuthuhe mundu muma musa. Hello? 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 Ono ni Vite Mokirye. Ni wande? Mwasire program, twasima kutsibu, ebyosi ebimuliko kwa Rwenzori TV. Okay. Thukasima Papa Firigo, ebyosi ebyamathukolera. Syale buholo. Wasinja kutsibu. Producer, kinga line yawe eyo, wasinja kutsibu, thuhererye abandu abosi aba. Nganza erisinja abandu abosi amaghenda bakasaba amasimu kuwenyu. Keghe ngabugha indi abamasumbukana network. Hello? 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 Yes, please. Thunakuwira, niwende keghe wuli hayi? Hello? Thunakuwira, niwende keghe wuli hayi? Ni Mr. Mulondi. Oh, wekitsumbi Selevano. Ni Mulondi Selevano, ngane mwa town mwa hano. Karibu, karibu. Yes. Yes. Thunakuwira, Honorable. Ngasima omusyakulhu Bashir oyo. Inasima n'omusyakulhu Mbabugha. Habwa epresentation yibamakangania ndeke. Atyo. Omwa binywa ebya Mbabugha akabugha athi, "We give a credit where it is due." N'omusyakulhu Bashiru amakangania omusyakulhu Ferigo Papa kwakolengene n'eparty yiwe ndeke. Neryo it is true, Ferigo erikolangana n'eparty yiwe ndeke, party members yikamuhereraya amani, iyaleka abandu bamu owninga. Okay. Neryo omwa bandu eyathunemuthimba, wukalhangira abandu bakahera Ferigo y'amani manene kutsibu. Ngawithe n'amahindi n'oburwa obwathukathasyathambukiramu bwa 2026, abandu bakesyahererya Ferigo overwhelming votes. Are you declaring him a sole candidate? So now present omunyaminanga wethu no Wasingya president ngandeke. Otya. Nasi wuli Kinyabihiro box 9, wuli munya wethu, munya Kinyabihiro. Munya Kaberere. Kale, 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 mzee. Inga. I think omukulhu amabiribugha ekinywa kiwe. Yes. Indi akalhangira obusinguzi omwa byalha bya Honorable Kambale Ferigo. However, syathasharinga my question, whether he is declaring him a sole candidate tonight, but ebyo nibyo ekindi kiro, I think. Yes. Dakika ni 10 ikabulawa, obuthuku bwabwa thwenda kumba bwamu na owekitsumbi Bashir. I think omwatsi ono mwalhumira abasamalire kusangwa amasimu athamathunga kiro kyamunobwire amathukangania amaha n'olwanzo olwamuwithere ndeka eno eya Corridors of Power, n'olwamuwithere Honorable Kambale Ferigo, n'olwamuwithere abasyakulhu ababiri aba, emumakania ebyosi mukenda mukabugha muthi sihali amaghenda bakathalya lhulimi, ebyosi mwamabihererya etick. Yes. Nganza eribugha indi ekyangalya indi obuthi mungana mukastaginga abandu ngakyahi with immediate effect, kusangwa esya calls esyamakangania indi neyamukaghenda erya okwa bandu okwa ground. Yes. Abandu abosi bakakenga eyamukakanaya. Kutsibu, kusangwa amasimu aya sithulhuba thuthi nangathere, nanangathere. Baitu obuli mundu wosi akaghenda akasima emibiri ya Honorable Kambale Ferigo. Leka ebyosi emasaka thubisekere Omukama ayikolere. Yes. Alebaye 26 ngamamusubyayo, abandu ngabakendibwa bathiki, but so far, ebyo thukenda thukalhangira okwa masimu ebikalhwa eyo, emakangania green light. Thubane ebinywa ebironzerera bisa ahabwa obuthuku, sikasabya saha 5. Dakika 3 sisana saha 5. Ngendasaba indi owekitsumbi babugha, iwabana ebinywa ebironzerera ebirikania abandu bathi, uwithe ebibulyo bibiri, wukakomera. I think ekindi indi wasa nomu NRM. Singa wukalhangira wuthi wamasa omu NRM kwa TV, wuka breaking a record. Nangamu receiving. Nokubona ku receiving officially. Nangamu receiving. Zibwa omunyangunywe wetu embulya ya. Ekindu ekyokubanza amambulya athi wukakomera. Kandi siwangasuba omu NRM. Hathya munyangunyu, ingye ngali mukomi we Uganda. Ngali mobilizer we district eno. Ngikira indi ahosi hosi ngahikaho, inabugha enjiri ye FDC. So, wamambulya nga ngakomera, ngakomera omwa Uganda. I think omuthene alanzire bwa athi, ngasiwangahundura wukalhwa Mahango, wukasakomera hano, wukasakoma Kambale Ferigo. Basi, because wabirimukania kwa ndeke, ebyo nibyo Mukama. Ati, ebyo nibyo Mukama. Okay. Ekyakabiri, ingye erisuba omwa NRM singangasubamu. Kundi ekyangaleka ingathasubamu, ingye ngahigha Ekibi ngakyahulira mwa kibi. Kikamanyisaya kithi yini abanya NRM nabo abakakolha ebibi. Singathamanyisa indi yafirikwa kusangwa wakuba anamukolha ebiwene, neryo NRM yosi yikakolha ki? Yikakolha ebihikire. Ne FDC yamabya yamakolha ekibi, nayo ngendibugha indi iki ni kibi. Baitu amukolekera yasahulha mukabya abakabugha akalwa nabandu biwe. Yasahulha inje omwa muthima wayi ngokungalhangira. Inje thunasahulha omuthima wethu nioyo. Obo kyangaserangira. Ni kibi, thukahulha mwa kibi. Kyanamakenga e take home. Wamasoma Kasese Municipality. Yes. Ngaha wukakomera. Good. Iwukendikoma ya Kambale Ferigo. Regardless of having an FDC candidate. Ekyo ngikyo kyanamighamu. Mbino Munyangunyu ali wati ngasuba mu municipality mwana. Kyalweko. Kyalweko. Ate Munyangunyu. Eyo obutuki tulamukanirania. Na twangana watu wasi wandika mu municipality. Ndibwi wo wamabya nga wali wa NRM. Ya, iwe Mwangunyu oli wa NRM, yeah. Kulima wati siwangatuyunga mbabu. Exactly. Neryo ibwa wawu wanganasanga iwaseghera nukundi nganamukangania. Indi omulhume mubuya. Abereno. Aberiyeno. Omwewu, ewe aweyo. Neryo ibwa wanganalwa engunyu eyo. Ewasi kundi ngamabiri wakabugha ati, ya Herod syali athakulhe ati. Herod. Salyasubula. Neryo ibwa lero ngamabikubwira omulhume yiwikire. Okay. Laga abandu bambabu. Neryo ibwa ngabugha indi abalwa bathuhulikirire, mwasingya kutsibu. Nje ngilikirira Good Luck. Wamakanirya abandu. Abandu bakakusubamu, obo bamakusubamu, bakabya babirisima. Betu kandi nikibi, ukayabugha wuthi ngabughe indi, neryo ibwa ngumbi bamabithusobolya kubanganga, kunganga thukaghendera okwa byabandu neryo ambu waghenda wubughe wuthi. Neryo kikamanyisaya kithi thwamakanirya abandu abanahulikirire. Neryo ibwa nayo mwamathutsemesya, mukathubwira muthi thwanamakania ebiri okwa mithima yenyu. Neryo ibwa mwasingya kutsibu. Na Good Luck ngendi kusiba. Good Luck singasi ekindi alinga nikyihembo bathuherere yakyo. Kundi ibwa ithwe thune nawu okwa issue ya thihande kwe kabunu eyi. Ngawowa omwami eriya kitinga lyawu likathuha amani. Kandi ngikiriraya indi wukolesaya omuthima oyo. Wukolesaya omuthima oyo ngumbi Nyamuhanga inyakuhambako. Amina. Neryo ibwa ngongana lyakubwirako indi munganakubwira indi iwe rilaba omwiwe, wunaghende wuthusimire omusyakulhu Firigo. Kundi ibwa ngikiriraya indi ya Herbert olya, Herbert Mugambi. Anganabya alusyasi olusu lwambabu, amabibulangira. Nowu Mwangunyu, ngikiriraya singanamukolesya nomunwa, nganamuhera indi, wangamundangira. Neryo ibwa ekyo ni kindu kinene kutsibu. Okay. Kutsibu. Herbert Mugambi ni mwala womuyindi Katera. Good. Yes. Ni bekaworwe. Good. Kyondo Bambahya. Ni batangya Bambahya. Bana nayo bwe Kyondo ekyo namubwira ati Good Luck. Nje ngakinemu. Munamuhakati. Nje ngakine owa Honorable Kambale Ferigo. Okay. Owe Kitsumbi, laga abandu bawu the Iron Man. Ibwa wukine Iron Man. Owanyine. Because wabya Iron Man, wukine omwa FDC. Yes. So now, ati wukayisaya ibwa abe FDC. Yes. Wabya wukayisaya NRM buli. Emihulhu y'omundu nabiribundulira ye. Okay. Kikaleka owamba bwina likubwa softly. Wasingya kutsibu, brother Good Luck. Ekyokubanza ngithe ngikusima indi Nyamuhanga asingye erikuha ekihembo ekyeribya journalist omwalhomolho kandi wuli professional kutsibu. Wasingya, wuli mughuma okwa ba examples hano omwa Kasese. Thukakwishethera ithwe ngabanyakasese. Amina. Ekyakabiri ngasima MP wethu ewabirithukolera e-TV eno. E-TV eno abandu bangalhangira mwa kindu kike, abandi banaka, bathukalyayo behebe. Kasi thulikolera ebyeriya besi, thulere ithwasi yaha elegancy. Hatya obuli MP omwa Kasese eritsuka omwaka w'ekinani, kwakolha ekindu kiwe. Owundi inahimba ng'esukuru enene, owundi inahimba katale, hatya suko katale kamawa, katale kamawa. Ebindu ngebyo. N'owundi inakolha ekindi, n'owundi inakolha ekindi. Eyo development eyathukanza, so kithusimirayo, kandi thukongera erimusima okwa mbeho, thuthi Papa Honorable Kambale Ferigo, wasingya erikolha e-challenge. Otyo. Eyo wabya akaminya athi olhukonzo lwakanibirwe omwa mwanya athya nindi. Sihali. Abanyankole bakasa hano, abandu basa hano, esyandimi esyosi akasinvitinga hano. Kandi n'ekindi, ithwasima management ye TV eno kusangwa one, yikaha obusinga bwe airtime. Ibasibakania ebyobusinga bwe businesses syenyu. Mwire thukulhakulhanaya ekindu kyethu. Exactly. Because ni kyethu. So, ingaghunzerera bwana Goodluck, ya Kambale Frigo MP we Kasese Municipality, ali okwa demand okwa sya constituency esithuthimbireko. Kino nganza erikuha kyo mwamwisi. Because munanaghenda omwa Kireru ekindi kyanabya ekisinga eRwenguhya. Tata wa chairman. Omuzeyi olya. Aha, tata wa chairman wayi nali mwebulembya. Mwakanakwa neryo, honorable nalibiza mati ngende ngamwimanire. Then ekindi Kireru kyabya okuwethu, omwana mwalha wethu mwakwa. Neryo namawusa akarango ake program yiwe eye skills, because e program eyo nekindi, by the way, seyirisololha yithi bwa abakomi bayi basabe municipality. Thukaha echance nabandu abali outside municipality. Nabo yamahina omwana abisurusuthi asalisoma, ababiritokera okwa buthalha, iwunawithe ahawangikala eKasese munu omwa town mwahano. Nawu wukasa iwasoma. Akarango ako nabere ngakalabya okwa mibalha eyibiri eyo, ingabiri, omubalha owundi abya okwa buthalha okuwethu, nowundi na president, nayimanira MP. Owebyekisinga. Abandu mubasima kutsibu. Kutsibu, abandu bakamukwa ambu, yafirirwe ebyakakolha thukabyowa okwa radio, thukayombera ebithuli bakomi biwe. So, ebindu byakakolha bikaleka inana. Then ekindi, e-TV eno mwakanathubwira athi omwa history ye Uganda, he's the first MP erikolha e TV station. Exactly. Yes, so eyo ni legacy eyikalakalire. Neryo ingaghunzerera ngaramukaya nerisunzira abandu bethu be NRM bobuholho eyamuli eyo, nabandu bethu abandi abosi. Omungya mukisabya hayi mwasya? Omungya thukendisabya omwa Kidodo okwa Bosi Gardens. Wunasi railway ward, it is a giant ward. E railway ward bwana Goodluck yangalwiremu inje nginje, kandi by the way yangasomera eritsuka omwa P4 erihika omwa P7 kwa Railway Primary School. Okay. Yes. So it is a giant ward, one, ni nyinene omwa size, kandi two, yirimu abandu banene kutsibu. Thukathibitha omwa population mwa 40000. Eri ward. Railway. Yes, wamabera na Kamekeke. So ni ward nene neryo kyakaleka ithwasubayo emirundi ibiri. Kundi nakyo yanganakibulya iwambu, mwamabya mwabiribya okwa Railway Primary School, keghe habwaki mwathisabya nomwa Kidodo? It is because of the population and the size of that ward. So hano hathukasabira e municipality. Omungya muli saha singahi? Thuthi bathuhe e division. Omungya thukendisabya eritsuka saha 8. Actually, yikendisabya 20. Yiri aba youth bawithe omupira okwa stadium ye Kawanga. Halya thwabirikwamiluka hamwe Kawanga, iri neryo rikasa kundi babya bakatsikaho abandu, neryo bitu kandi thwabirikolhaho omwanya w'ekizaniro eky'omupira. So yikisabya omupira w'ebisandu ne netball. Neryo Honorable Frigo akisatsuka saha 6. Then sikisabya sikabya saha 8, kandi abandu abosi ithwaghenda okwa mwanya we Bosi Garden wanyine nyine, ahakendibya e rally. Okay. Yes, ngaramukaya abandu bethu abosi abe Kidodo, e Kasese municipality eyosi, nabathukwamire abali eyisya, kundi abandu mubakana bati bakendithukwama. Abosi mwasingyayo, thukabawushingira obuholho bwa Nyamuhanga. Nganza eribasima abasyakulhu, omusyakulhu Mbabugha Sullivan, FDC mobilizer owe Mahango sub county we FDC, kandi omuthaka we municipality ya Kasese, wasingya eryasa w'ekitsumbi, nganasi obuthuku buno twabiribya late, but eribya nganamya hano ni kindu kyamani kunene kutsibu. Eribugha wuthi omusyakulhu mutheke, wunanayo aho erika saha 5 sy'ekyiro. Mwasingya eribya muthya bolho. Owekitsumbi Alhaji Bashir Wambale, Iron Man, omwa Kidodo, munya NRM lino. Yes. Yukadumira kutsibu kandi animukolera nga Vice Political Assistant, Honorable MP Kambale Ferigo. Muzee wasingya kutsibu wuthya, eryolhoba omuthima, Wukalwa eyawabya eyo, wukasoma NRM, ngaseka. Sakola wutya. Mumwahinduka banene, but yes, wabiribya active kutsibu. Wuli very active. Yes. Ngibuka bakabangirira ekikorongo, Kikorongo Safaris. Yes. Kabya kakundi ndeke abandu abe FDC mukalwayo. But I've seen you very active omwa bindu bya NRM. Yes. Ngwithe amahindi kyalwa okwa muthima wawu wuthi, Kutsibu. Leka ngaghenda omwa party eyiri omwa the ruling party. Thank you so much. Nganza erisinja.